Nimbano oras yumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito laeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nagkuya ko maapan ang surot ko kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Kat patayak amin ida. Kita aknusan agkulayaw ni Doña Margarita. Ngam sigurado analaos ti pungtot kin ni Brandon. Ngam jak kayat ti agbalin anakadagdakas launay. Mabalin apalabsak ti agpatnag ditoy. Sa pumanawag to into naglawag. Lading itak miss. Daking gagara. Nasaktan ka kadi? Anong gabat? Sika? Anya ti kadam dito'y gabat. Awan ti dakas na ti kaddak dito'y Esmeralda, ama Emiliano. Umayak ko mamakiandi nga iti pupusay nila kay Amos. Sanda ka akasapulan? Saan nyo ko mga ibagadeta? No saan na kabing malaat? Ang mga nusan laang anila kay Amos ti pimusay. Numaamuan ni Doña Margarita ti kaddam dito'y. At apan dan tumanan nga lumlumang da ka. Esmeralda, Emiliano. Gabat! No saan nyo akayat ti kaddak dito'y? Pumanawag. Sige, Nana Susana. Nada, adagayam ni gabat dito'y. Amangan no itay pa'y nga dari gabat. Awan ngamin sa bali pagkamangan na. Naira na lang kami na nagdinumpar kami. Saan tayo akasapulan ni Manong Gabat? Agpagka tayo pa ikidi. Kapoy ti kaadana numaamuan ni Doña Margarita. Sana kinayat nila kay Emiliano si Himurot kadagiti binaon ko ang mga ayapkan kwa na. Nagparik na nga taken kwa na. Agapoy ti kaadana dito. Kasaan to na makarwar? Ay, dahito yun pinatimplayo a kape, senyora. Hindi sumlata ditan. Amang ano kaya't mo, ti mo pan makimasayag. Ha? Senyora, rabieng. Ngam kaya't mo, ti bapan. Wah, senyora. Nempat ko ba? Namove ti sungsungbat mo ijay. Amang ano ray sikak at isaksakit mo mat dagiti trabahado. Mabalin ka di a panawan kayon. Nakuman agid da. Mabit lang. Ay, madamdaman ton. Kaya't mong sakit aliklikan ti panagsarita na. Madayuak lahat. Ngam sa anak apumanaw dito'y purok. Nakasaganak amang salaknib kadagiti pumurok. Iti pagpaggadanda. Ngam malaksid kadagiti mangayab ni Ama Emiliano iti bilya. Awan san ti imbaon ni Bakit Margarita nga agbantay ditoy. Ay, tagurguranak ni Esmeralda. Itilaksid ti panangliklik ko kadakwada iti baggad. Awan pa nagtalag na kanya. Saan ka makaturog, Emiliano? Iso nga... imayak di manong dito'y binatayan. Kasinsindupyat yun sa kun Esmeralda ni Gabat itay sumugad. Saan tayo akasapulan ni gabat dito'y? Ay, Emiliano. Punaw. No saan nagapukin ko ana, amang ano ad-ado ko matinatay kada kayo. No awan da gabat. Nakasagana kami kin Esmeralda amakirangat kadagiti pasorot ni Brandon. Ad-ado ko matinatay. Sana rumbang akabuteng tayo timatay, Susana. Yapaw. Pagtantanagan nakmanan kadagita nga ipagpagam Emiliano. Susana, panawan ako na. Surutam ni Esmeralda di taunag. Anak kay masayagan ni Am. So nga inawis na kayo na agawit tayo, Nana. Ni tatang tagbatnag iti minatayan. Ay, apaw.
Makapigsan tupay nga raw nga trabaho intong bigat. Gapoy ti pan nakapapatay ni Ama Amos. Mabutangan dagiti trabahador nga agtrabaho. Nang runa no ijay kalidaan. Ngam numaamuan ni Doña Margarita da ita, agpungtot lakit day anak ko. Mangibaon lang iti tao na diti purok na nang. Kalpasan ti pan nakatambang da iti. Mabutangan nga may dito eh. Ang mga naisupay ti sumarunong amat. Alas 3 kaya man di barbangon. Rumida pagbit. Kalpasan na makapagkapiyak. Nagsubli akmat lang iya minatayan. Saan nyo ka din anak kita pa ni Gabat, tatang? Ada nakakita keng kuana. Tamasyan na keng kuana. Inikanda iti kapikan naling taasa ba? Awan nga tati pagkamangan na. Talagang awan. Agkalkal na utang ituray sa dinuladitan. Kat dagiti nga ipasurot ni Senyorito Brandon. Awan mo't nakita mi. Sigurado ang makabosor ni Doña Margarita. Tadyak na pan iti bilya. No simurot kayo kenkwana. Dakas lakit iti napasama kada kayo. Sandak lakit din ang mapasangpot as ibibiyagan ako. Un kaya, matuloy tinagtutulagan iti Kalman. Ilabas tayo iti bangkay ni Amos iti bilya. Sakbay ng diretso tayo iti Camposanto. Saan tayo nga mo ni nanang day plano tayo, tatang? Madanagan lakit di manan numamuan na. Nga masapol ng ipatungpal tayo day banag. Kas protesta tayo iti kinaranggas na iti pasurot ni Brandon iti panakatay ni Amos. Rugrugi lang dayta iti pananglaban tayo kadakwada. Nalabasan ti panang nilupit-lupit da kadagiti kalintigan tayo. Saan tayo napalabasan na dapay na ipatli abiyag? Nagidjay nga gina, tirumbang nga matay. Saan kayo magbutang kanyak? Saan ako napasurot ni Brandon? Agkalkal na utangak. Kat sandak nga inggaan. Aging ga adidak mapatay. Saan mo ka di mapanunot? Agpagad kami ti kagdam ditoy. Numamuan ni Doña Margarita. Pumanawak. No iso ti kayat yo. Ngumdenggan nyo pa iti ibagak. Masapol amapan kayo agtrabaho iti kaunasan. Wano iti kaladaan. Gaputan umamuan day tati bakat. Agpungtot lakit di. Kaso na makapagtrabaho kami. Idin to tagladladingit kami. Maawatan kayo. Ang maawatan nga ta ni Bakat Margarita. Italaangan daw saan kami nagtrabaho. Inton malam may pumpunin ni Ama Amos. Sige nga Rod. Panawan kayo. Ulit Gabat. Saan na kakasapulan ditoy? Talaga asan akayat dagiti trabahador. Ti panagtalinad ko iti purokda. Kan sanda nga italtalak ti imbagak. Saan nga agkamkam malidagiti sigod akakadwak. Manayunan pa'y ti matay kadakwada. Anya nga tanti mapaspasama kay Jevelia. Kiniti asyenda. Kalpasan ti panakatay ti may sa atrabador. Kanti talo at tao mi apinatay ni Gabat. Na makarwarak la kuman dito ospitala. Ngam urayin nak di Gabat. Taano ba ka? Siyak amis mo timang patay kan kuana. Senyora, sumagmamano apo morok ti agururay kada kayo iti ruangan ti bilya. Siyak ti binaon ni Borosyo amangi pakaamaw kada kayo. Dagiti ako nanbain. Anya ka diti bagada. Dayjay ko baala kay Emiliano ti May. Saan ko nakita ni Emiliano, senyora? Kaya't da kumakano nga ipakada, ano mabalin asaan na pailang agtrabaho itang aldaw. Uray ta maipumpunan ni Amos inton malang. Anya, apay nga inton malagpay lang. Diya ka mo, senyora.
Agur uray da kada kayaw. Salbag! Kaya't mo ka diti batong pamanila ha? Kinay pungot-pungot barang. Id ka ibaga kiniborsyo papadawan na nagiya trabahador. Tanudyak makapagtagpal pumatayak manan. Sige garudan, senyora. Awa mo kaya magtrabaho itangaal daw, Emiliano. Ang mga no agungay ni Doña Margarita. Nang ibaunak itinapan ng ipakada. Ano mabalin katawan nagtrabaho itangal daw. Ngamsan ka daw si Mangon bakit Margarita kadakwada. Inabog na idapi na panaw akas laayop. Anya, ay naimbag man. Nasaan da din ang ran? Ay ako, kasano nga ruda ino? Awa, nagtrabaho itangal daw. Sige. Nakasagana kami tanyaman ngay bilin ni Doña Margarita kadagiti pasorod na. Anya man ang tikaadam dito, igabat. Ang mga numakadlaw ni Doña Margarita. Agsubli kami di ospitalin tun madamdama. Sa anak nga agbayag na nabarang. Anya ti madamag. Kasta unay apong to ni Doña Margarita. Talo tinapatay mo, gabat. May saka na kriminal. Siko, nakakadwam dagijay. No saan ko nga inaramid day kay nanabarang. Ang mga nuad adupay tinatay kadagiti trabahador. Kaasimat ni Amos. Nakiti lang rin pamilya na ngagladladingit. Basol day to'y ni Bakat Margarita. Naranggas da ni Brandon. Isuda ti rumbang amatay. Urayak lang kulayaw iti da itangay bagam. Pumanaw ka kuman. Awan ka din ti sabali ang madamag na nabarang. Imay kayam ni Don Servando iti ospital. Kaya't kano dagiti pulis ti makibiyang iti mapaspasamak iti asyenda. Ay na, delikado ka gabat. Dagiti pulis ti mismo ang mga nukan ka. Tabon dagay madagos da yalakay. Kitagiti talo apasurot tayo apinatay da yagabat mama. Pinaitanim ka dagos kada borsyo. Di ay paggabat. Makaruwarak dito ospital. Siyak amis mo ti mga napkingkwana. Naitalatsang ka sa umat, iipod pa isipod Brandon nga mawan mararamidam. Sakbay ni may kami kinbarang dito ospital. Nang baunak, iti naman nang kita. Noon na talaga tinapan nagtrabaho. Bayan yun mama. Nasayat mo nipumpundan da yalakay. Tama nung makibiyang na talaga dagiti pan nakabagi tilintag. Iti mapaspasama kiti bilya. No makibiyang dagiti pan nakabagi tilintag. Saan na makaliklik ni Gaba at kanday jaya Bruno. No si Bibiak pa ay. Dahit ta kumatisan ko akay na mapasama. Kahit ko asya ka mismo ti mga nup kadakwada. Kat rumagkag ti bangkay na. Makado ka man. Liklikan pa ilang tiyagpungtot. Ang mga nagot-ot man ta sugat mo. Saanan mama? Kahit kunti makaawid. Kat siyak amis mo ti mga nup kadakwada. Tuk-tuk itiri daw. Ay, Diyos ko. Ang magano dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ay, ang magano siya ti pagpupungtutan da. Ay, nanggag ko kahit tinagsaritaan da Esmeralda kan Emiliano. Nga da kano imay nangayab kan Emiliano idi rabi ay. Agam sana si Buraut. Ay, Diyos Nana ko. Susana. Malasin ko titimag. Kasla ni Gabat. Anya nga titibagana. Taan ka magbutang kanyak. Awan ti dakas nga ramidat kada kayo. Ay, Diyos ko. Sabay ko mga paisaw tawan dakas nga aramidan ni Gabat kanyak. Ay. Nana Susana. Agyamanak, kain lokat yu tirida. Sa anak kadakas ataw. Napilitan naklaan. Agam Gabat, nakapatay ka. Agam, amagano da kami at trabahador ti agikaraw. Kalpasan ni Amaus, amagano. Ay, amagano da pa'y sumarunaw, Gabat. Dahil tatisan kong ipalubos.
Nakasagana ak amang salaknib kada kayo, Nana Susana. Gabat. Sana ka makapagbayag. Ken, saan nyo kung mga ibagbaga kada Esmeralda, ken Ama Emiliano na imaya. Napanlaki na sarita ni Doña Margarita ti Doktoryo, senyorito. Kalpasan na, agsubli kami man ni Jaybilia. No mabalin ako mga bati ka dito ospital. Ikwa, senyorito. Mabuting ka, ni Paypay so ti kabalyero. Tay rumaot dito'y kat sikati patay na. Imbisa siyak, sikati gudasan na. Saan ko mamuta, senyorito? Diyak pa'y kaya't timatay. Bakit ang kandi mo pa'y kati matay? Mabuting ka laulay. Nung sa nagbidtot na diyang estranghero. Ado ti polis ngagbambantay ti war. Sa bali lang nagiti tao ng armado. Nga da dito. Ken nakasagana da akan nayon. Ken kastakmat. Ada paltog ko. Di taman gayaman ni senyorito. Diyak pa'y naisagana dagiti iyawid mi anagyanan dagiti nanganantayaw. Nagadot yung may makipamumpon. Walaksid lang ang dagiti nagluto iti sangputan may ataraon. Danda ni awan na bati kadagiti kabalbalayan. Si Morot agrama na taengan kin opi. Esmeralda. Nakaadayo tayo unay ay. Kaslasad sabot akampusan to ti papalantayaw. Nanang, Agturong samot iti Villa da ito'y sursurutong tayo adalan. Abay nga saan kayo kumangaminan as si Morot, Nanang? Mapanog kayo lang. Kaya pa, sa balik ti sungsungpat mo iti salot sukaw. Anya ka day tinagtutulagan niyaw Ilabas tayo ti bangkay ni Ama Amos iti Villa Margarita. Anya, abay, anya ti pangpanggapon niyaw, anak ko. Nanang, agnervyos kayo man nga tam. Pangisarsara kayo ti kastangar aramitin niyo. Ay, Dahito'y tiga po na asaan may kumaakayat kinitatang asumurot kayo pailaan nga makipamumpon. Madandanagan kayo launay. Ang mga namang isarsara kayo lang iti kalata pa nagre-reawyo. napagad ti pangpanggapon niyaw. Abay, pasino ka diti akin kapanulutan iti dayta ni tatang mau. Kadwa, dandani tayon makadanon. Ansarding tayon to ti sango ti Villa. Ipiksa tayo ti panangkon dinar tayo. Iti pan nakapapatay ni Amos. Masapol ang maipayan ni Diyos Tisa. Di papatay na. Ay, umasidrag ka ni tatang mau. Ada pa'y gundaway tayo nga agatras, anak. Nakasagana kayo kasi matlain, kakadwa. Kasagana kami. Saan? Dakas ti ang parparit na kanya Esmeralda. Ay, apo, manay na kuman, ani Amos tinatay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agtal na ka, kabalyo. Napagad ti pang panggapandala kay Emiliano. Kabisadok ti kinaranggas ni Doña Margarita. Amangan no addamanan maibwis abiyag. Ngumday tatisan ko may palubos. No makapatayak manen. Diyos ko, pakawanindak ko ma. Sapay ko ma. Tagpating ganda gito'y akinaranggas ang mapaspasan. Pangasiyaw, wayan nyo tidalan ko. Masapula maasit gak ni Emiliano. Diyos ko, hagpaganda ito yung pampanunutan nyo, Emiliano. Pangaasiyaw, saan nyo kuman nga ituloy? Ay, Ang mga dodo ti matay ka na tayo, Emiliano. halpasin nga da tayo ditoy. Esmeralda, saan tayo ang makapagatras pa eh? Kundi na rin tayo ti pan nakapapatay ni Amos. Ken masapol ang maipaayan hitos tisya. Wen, tatang!
Lumabas ka no dagiti. Mapan makipamumpun iti sa agot ti Bilya. Iyan nga tati pampanunutan dagiti pumuraw. Barang! Anya jay arimpangaw? Inisirit sa dayay nangangkuan agsaw, senyora. Sumungad ka no, dagiti agi pumpahon. Anya? Dagiti onan bain? Agsabada talaga kan patay? Pwes, adamanan matay ti dati agon daway! Anya nga tati pangpanggap ka ni Doña Margarita. Ay, kasano no adarmas dagiti trabahador. Saan nga taa mabuting ni senyora? Nga amangan no iso ti mapaltugan. Saan, Emiliano? Umanaw tayo kuman. Nanyaman ti pangpanggapam. Saan mo nga ituloy pa eh? Kakadwa! Napagkada ito yung aramidin tayo. Agsipot tayo, anaimbag. Numatlaw yung agpaputok na giti tao ni Brandon. Kumlip kayo atagos. Abay, Emiliano, pangasim ka di Doña Margarita! Inlabas mi ti bangkay ni Amos. Sakbay ngay tabon me. Takon di na rin me ti pan nakababatay na. Kaya't me ama ipaayaan ni Justisya. Anya hostisya di pupukho mo, Emiliano! Salbag kayo amin! Amuyo ka din! Di kayo papananday ito yung inarami niyo! Nagsibba kayo din patay! Kinaliyo ti buko diyo tanong! Ay, Diyos ko! Umadayo ka, Susana. Kakadwa! Agbilang nga kaging kay titalo. Kumlip kayo kalpasaan ti may katlo pa nagbilang ko. May siya! Dwa! Anya pa na tararami ninyo! Chalo! Santak ngayon ka ng paltukan. Ngundak kayo tirumbang amatay. Doña Margarita! Si katirumbang amatay! Masapol nga agibosan ti kinadakas yo! Kumlip kayo, kakadwa. Saan nyo itong raraw ti ulo yaw? Salbaan kayo! Patayin nyo na kita agagat na kayo pasurot! Da kayo apumurok! Agal aludoy kayo nga umatayo! Siya kunti makamo kadagiti managdakdakas a pasurot ni Bakat Margarita! Kakadwa, agal aludoy tayo nga madayo ti Bilya. Kinabat na kiti pasurot ni Brandon, ni Gabat. Ay, talaga anaranggas ni Doña Margarita. Emiliano. Kawanan asi. Ay, kung nagtupay ka namin kinggan. Dingag ka lang kumaitayan. Awan mo't natin nasugatan ka na kayo, kakadwa. Nasayat launay. San amabalin nga damanan matay ka na tayo. Itay pa'y anadlaw ko. Nga awan ni Esmeralda lakay. Naparan di anak ta. Abagan no, damot tanda ka sa napasamakan ko, ana. Ay, abo. Namangkap-kamat ka na tayo na kagabaliw! Emiliano, nito'y samot na di kanibusanan tayo amin. Ay, Diyos ko. Ispalan na kami kuma. At na makipinpinaltok ka na iti nakakabalyo apasurot ni Brandon. Amang kamkamat ka na kami. Kakadwa, ituloy tayo lang timag na. Masapol ang makadanon tayo ni Jek Ambusando. Emiliano, anya ka di tinapasama kay di anak ta. Pakiritom lang tinaka mo, Susana. Magnakalaan. Hala, iparpartak tayo pa iti magnakakadwa. Sakbay ngagtanggap isip nga. Masapol ang may tabon tayo ni Amos. Apay, di ka madanagan ni di anak ta. Mabitlaag. May saka din Esmeralda, kadagiti makipinpinaltaw, kadagiti pasurot ni Brandon. Hiya! Hiya! Saan da kon anak amatan dagiti sigod a kakadwag? Nayaw-awan ko ida. Sigurado lakit ti akas taunay ti pungtot ni Bakat Margarita. Hiya! Hiya! Ang amangan no agturong da iti Campo Santo. Saan na mabalin? Hiya! Hiya! Partakang pa'y ti agtaray kabalyo. Masapol ang makadanon ta adagos iti Campo Santo. Saan ang mabalin nga adda matay kadagiti pumurok?
Dandanin na paltugan ni Doña Margarita. Naimbaglaki din na naiguyod ni Borsyaw. Inrantang ata ni Gabat, apunteryaan na apatayan ni Doña Margarita. Nagbayag ka na ya parang para ganong lapang alak, dalasan! Ay, uwan, senyora! Umayakaon! Di mo pa lang miningid na tinangalay tinanaw, itinagpatimplakit ti kape! Senyora, dito yung titanaw. Ayop na diyang kabat. Pagpungpung tutanak, mapilitan nak numanugutan na giti polis ti makanop kan kuwan ano kasto lang. Sigurado ano makita da. Paltugan da dagos. Karito da ka talaga da jay. Kanuri da giti pumurok. Namnamaan da ka ba ulandak? Ay, senyora, saan kayo kadipay amang rabi eh? Tonta! Iti dito mapaspasamak? Mga panganak pati ko na mahabarang. Adaywan ng man! Abangan dumatong pa ka manay! Niya nga tanti mapaspasama ki Javilia. Agpapadang awan dagiti talo amang bambantay kanyak diti kwarto. Mangibaon ako may timay siya. Nagagawid pa lang Javilia. Di awanan pa'y naggawad. Nusan na kuma anapaltukan. Numadan to aldaw na kanyak. Mapatay ko tiniloko. Nanang, kumusta kayo amin? Aon ka ni man nasugatan ka na kayo? Anak ko, kunak no at danda ka sa napasamat ka. Naparam ka de, Nanang. Adan, danak mo, Susana. Saan ka nagsangit? Ito na sangit mo tiagado. Danak mo tiagado. Sumarding ka nagsangit. Ala, kakadwa. Saan tayo nabaybayagan? Di pa nangitabon tayo kay ni Amos. Takno makasubli tayo umatan ni Giporok. Ano na jay? Karay, giti ka balyaw lakay. Saan kayo madanagan, Nanang? Karay giti kabalyok day jay. Anya kayo kadi? Denggan niyo. Danapag ti kabalyaw. Dagiti pasurot lalaki din ni Brandon na kita. Sinurot na tayo. Dagiti hayop. Agsaga na kayo kakadwa. Talaga amasapol tayo ti makirangat kadagiti pasurot ni Brandon. Dahil kakadwa, nitabon tayo ni Amos. Diyos ti kumuyog kang ka, Amos. Ikarkararagan na kami apinanawam akapurukam Amos. Sapay ko ba? Tawanan ti sumaruno abatay. Nanang Juana, ganda kayong anak na. Amok, amaladingitan kayo launay. Itinakama Amos ang napagtang ni Ama Amos. Ngayon may karimi ka da kayo. Tulungan da kayo. Itipan nakatuntun ti hostisya para itipapatay na. Rogyan tayo nga rodan ti magnakakadwa. Amangan numarabyan tayo unay, ang makadanon iti purok. Amo kakagorgura da klaunay. Saan kayo magtalat kanya? Ngam itiday to'y aguntaway. Dengganda kuma. Saan anasaya at ngagawid kayo iti purok? Asino ka kumamang diktar iti aramidan mi gabat. Emiliano, denggan tayo ko bati ipaganigabat. Sige, manong gabat. Agsao ka. Gapo iti panangilabas yo iti bangkay ni Ama Amos iti bilya. Makapungtot lakit di unay ni Doña Margarita. Ket amangan no mangibawon iti mangraut iti purok. Tapno patayon da kayo amin. Kinatakrot nito nga ibagbagam gabat. Palabasin nyo kumatirabi iti Campo Santo. Uray sa panyon tumot lang ti agawid iti purok. Ay ilakay, nasaysaya at sa nga agpaisaw. No, palabsan tayo pala ti agpatnag dito Campo Santo. Saan akinatakraw ti mangliklik iti pagad? Agmay-may sa lang day jaya gabat. Kat saan nyo anakabatan? Agpapada kayo amin ngay hotel. Kat dagiti pumurok. Saan nyo kadi akinamati daging kay ti Campo Santo? Ay saan, senyora? Tonto kaya talaga? Ure pinatayo na kumaamin idan. Tain inot ang rusada latan iti Campo Santo. Ala,
Inkay bang rabin? Kalpasan na, rumaot kayo ti kabalbalayan. Kat patayin nyo amin yan, dagiti tao iyaya, makita nyo. Senyora, ay kagata, matay. Agkayos ti taray tarabi. O barangan niya tararamidam dita. Mabisin akon, inka ginasar. Ay, senyora, adda din tang anak kakabalyaw. Aniya, nigkabat nga taday jay. Isukak pa, isukak. Ti ayot. Sa anak ang nagbidtot iti panangipapan. Iti purok lakit iti pagturungan dagiti pasurot ni Brandon. At dadagiti nabati at tao iti purok. Ang nagluto iti pagsangputan da kumapagsasangwan. Masapul amaw na ak dagiti sigod akakadwag. Ket mabalaagak dagiti pumurok. Saan ang mabalin nga adda matay manan? Ayop adon niya Margarita. Talaga agubat ti kahit na mapasamak. Kasanugaro din tayo ito. Saan tayo na makaawin ijay purok lakay? Ay, agkalkalautang tayo. Saan? Agawit tayo matlaang into nagsaba. Unang Adda pamuspusan itan niya man na palikot. Tinalpas langan anatay ti awan rimigo na. apay, anya ka di ti pangpanggapang. Ama Emiliano, ada ka di maitulong ko kada kayo? Saan ka makibiyang? Problema may apumurok nita. Saan kumamot akas tatikin na sa brat ti panlakisasaog kun ligaba at lakay. Tano saan agapukan ko na adu kumatinatay kada tayaw. Nana. Gabat, agyaman iti panangiliklik mo kada kami. Pasensya ka lakuman kan ni Emiliano. Awanan nyaman na Nana Susana. Maawatak niya Ama Emiliano. Ket jak or-orayan ti supapak dagiti aramidag. Ket ikarkarok dagiti nagbasulak kada kayo. Damog ti umyan di na kampusan to. Ado kami matkit di dito ay. Ngam nakakaasi ti panagbiang may tikas ti mapaspasamak. Sana mabalin nagkalautang kami. Tinasayan. Agtutulag kami kadatatang kan manong tamyan. Tulagan mi ti aramidan mi. Tapno saan nagbaligi dagiti pasurot ni Brantong namang raot kada kami ijay purok. Esmeralda. Oh. Apay nga asit kamnak kabat. No saan ka makaturog? Saan ka mangiramraman? Ammo ka saan ka pa'y nakaturo? Aday wanak. Tano saan? Sige, Esmeralda. Patayon na. Ngam sigurado ak. Ngagbabawi kanto. Anya ko pati pagbabawyak, gabat. Dakis ka tao. Dakasak iti panagkitang. Ta nagbali na katao ni Brandon. Ngam amom ka din. Tipod no akin na tao. Ha? Ay ayat ng kaunay, Esmeralda. Uray dakasak iti panagkitang. At daanak mo't iti puso. Ngam no kahit nakapatayan. Dumteng to ti panawan asangitan na. Ngam may saakton abangkay. Esmeralda. Nanay, Esmeralda. Apay gayon paturong mo ti paltog mo kundi gabat. Saan anak ko? Nanang, sumarga kayo! Kagurkuranak ni Esmeralda na Susana. Bayan nyo. Napatayin nak. Pumanaw ka ng gabat. Esmeralda, pag-aasim ka di anak ko. Ay, sige. Pumanaw akon. Saan kanto nasingan? Ngam saan aday to'y timaodya pa nagkita ta Esmeralda. Kat ulitak manan. Ay ayatan ka unay. Sasawem! Ay anak ko. Anyan. Anya ka din dahito ya pampanunutam. Nanang, agsubli kayo iti ayan ti ida ni tatang. Anya kayo kadi. Maturog kayo. Parbangunan tayo ti agsubli ija purok. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap kan
iti sumarunungan kami patangatang. Kya! Naimbaglaan yan. Tasal na. Nalawag ang makitak ti dalan ko. Kapilitan apalabsak ti rabi iti katurturodan. Kya! Kya! Saan ko kumakakayat apanawan dagiti pumrok? Ngamgaputa. Kagurgura naklaunay ni Esmeralda. Impaturong na ti paltog na kanya. Naimbag tadimtang ni Nana Susana Abimala. Kya! Kya! Ang maiturad nga tan ni Esmeralda ti mangpaltog kanya. Saan ko maarumbang apinanawak ida? Kasanon, nawapandag iti pasurot ni Brandon. Agsubliak. Yeah! Nakaturog matlangan ni nanag mo. Anya ka di tinapasamak ka na kayo, kan gabat. Saan tayo napagsaritaan day tatatang? Ti mapasamak kit di inton bigat ti pagsasaritaan tayo. Oray anya ti mapaspasamak. Agsubli tayo iti kabalbalayan. Saan tayo ipalupos amatay tayo ngawan gaway na. Masapol ang makapagtutulag tayo kadadamihan. Kanda kiti dadtuma akakadwa tayo amang salaknip iti purok tatang. Saan tayo may palubos ang makapagbasak-basak dagiti pasurok ni Brandon iti purok? Ninanang mo ti pampanunod na kanak. Makisarita kadagiti babae. Ang mabalin na makisarsaritan to kankwana. Saan tayo ngagpadlaw kadakwada? Agbiag tayo akas gagangay. Sige nga Roden. Agsubli akon itayan ni nanang mo. Maturog ka matin. Nagparangan ti pagka. Agmurmuray kayon kakadwa. Rugyan tayong ti magnangagsubli kadagiti mabalay tayo. Susana. No agsubli tayo ije purok. Anya nga iti mapasamak ka na. Saan ka madanagan? Awanda ka sa mapasamak ka na tayo. Saan na tayo lakit di nga inggaan ni Doña Margarita? Gapo iti panangilabas tayo iti bangkay ijay Villa. Kalintagan tayo day jay. Amang irakurak iti sakitin nakam tayo. Gapo iti napasamak ni Amos. Oo na. Gamday tamo tinagbalin amit siya ti biyag tayaw. Ni Amos ti umunaken maudi anatay ka na tayo. Saan nga iti agnanayon? Agra-ira wino agari di kinadakas. Adan tumut aldaw apan nakaukom dagiti managdakdakas. Do awan dagiti pumurok ka dagiti bambalay na. Sa dino tinapanandang. Ito tadi sabihan mo tinyura. Awan pulos na bati ataw iti purok. Ang gapon nga aglawag ito'y pumanaw kami gay. Mabuteng matlagayam dagiti tonto. Ang mga nuimianday di kampusan to? Senyora, kaya iti pinatimplayo akapay. Idi sumlatan di talamisita. Kat saan na kasingaan? Nakasarsaritak dagiti padama tonto. Mapan kayo ije kampusan to. No awan da ijay. Sawarin nyo ti si bubukal nga syenda. Saan da pa yan nakarwar dagijay? Wano saan? Muran yun dagiti babalay da. Uwan, senyora. Agtinglay kami inton madamdama. Mamigat kami lang. Ito'y pailang ang magkapi kami. Ha! Pagbabawyan dagiti trabahador tinaramid tayo ti kalwan. Nila kay Emiliano lakit diti nang sugsug kadakwala. Isulakit diti nang ilider ka dagijay. Dahil alakay ti sumaruno amatay. Senyora! Barang! Apay akas na ti panagbunakat mo. Panawanak dito ay. Ang mga nandiyak makapagtepal kat si kapay ti pagpupungtuta. Ho! Tituyak pa lang nagpalabas iti oras. Kas inkarek kin Esmeralda. Saan akong nga agparangkin ko na. Anya nga tati sumarunong aramidan ni Bagat Margarita. Napagkada ito yung aramidag. Basit lang abidtot ko. Mabalin apakatayag.
Ken amangan no may ramraman ni Nana Barang. No adda makasiim kada kami, kadagiti pasurot ni Brandon. Wenno, ni Bakat Margarita kit ti makakita kada kami. Ti shotgun ken latigo nga inalak iti kwarto na. Kasapulak day jay, no kas pangarida. Ita nakasagpit tayon dito'y balay, Esmeralda. Kaya't kaakasarita na imbag. Saan na may parbang ti panang ipaturong mo iti paltog mo kundi kaban? Nanang, agburburek ti darak. Jakpat mo awatan ti riknak. Ngam kagurak ni Manong Gabat. Talaga kaday ama iturod mo apatayon ni kaban. Nalapit ano saan apin manaw. Kano saan kayo abin malaat. Naidasa yan. Nakalipat kan, Esmeralda. No saan nagapukan gabat? No saan nagapukan ko ana? Ang mga noan niya kumanti na pasamak ka na tayo. Gapaw, iti panangilabas tayo iti bangkay ni Amaus iti sago ti Filia. May kanatadlaan tayo diyang inaramid tayo. Saan tayo nga urayan nga dapay sumaruno ang matay kada tayo? Gapo iti naramid yaw. Arig nan tengtengelan tayo, titenged tayo no kasta anak kaw. Nanang. Oo. Emiliano. Umalatiw tayo iti balay dahwan. Kasapulan ti panan kengkuana. Ay, takaasimot ni Juan ang Ken, ada basit a pagsasangwan tayo. Gabat, apay may kamanan. Ang mga noad na makakita ka kadag iti pasurot ni Senyorito Brandon. Nagpaliiwak na muna. Iti aglawlaw ti Bilya na Barang. At dalang 5 anakita anakabantay iti gate. Nakapimpintas agundaway apan ang serot ko kini Margarita. Kaya't mo tagbalinan a kriminal, Gabat. Ay, anong punta kalakit de, dagiti pulis. Makita yu da ito'y alatigo na Barang. Namin adu-adan dani aknatay. Gapu iti da ito'y alatigo. Agpadatala ang Gabat. Wala. Kaya't yu kadi ada kayo mismo timang patay kin ni Bakat Margarita. Tapno maipalis yu ti kinaranggas na kada kayo. Itad ko kada kayo da ito'y shotgun. Eh, saan? Diyak may turad. Pumanaw ka kuman, Gabat. Mabitlaan. At dapat kayat ko adamagan kada kayo. Anya ti imbilin ni Bakat Margarita kadagiti tao na. Pinasawar da ita. Ay, nagranggas ni Dunya Margarita. Agpagahan dagiti trabahador. Agsublin sa dagiti sigod akakadwam iti puro. Kat puuran da dagiti balbalay ta. Sige na Barang. Mabala ko. Yaman nga tan tinapaspasama kidya Bilya iti napalabas ang nagpatnaga. Dahil tilatan ti siyang kaulit asaludsod iti bagika. Ti kabalyero ti problema kidi. Ngumlig kapat itan tinapinget akarangranget dagiti tao kan. Amang sugsug ka dagiti tao tapno lumaban da. Makaruwarak lang dito ospital. Ulidak. Agalwad na yag kapat. Ibalas ko ti panang paltog na kanya. Tumta ka, Barang. Hukawak apukaw ka nga banjat aramida may tilikod ti Filia. Nakasamsamak nga ruda ni tilikod, Senyora. Iso naggai ka, sakbay nga agkigo sa. May amang kasabukan. At data ko man di ospitalita. Alaya, ang kagrubatan. Saan ka nga agdigos? Nabiitak lang agdigos, Senyora. Ay, saan nyo ka din nga orayan ang makasuble? Dito'y bilya dagiti pasurot yaw. Sulbag ka, agaraw ka na. Agadukat kay magbagamon. Naglawat yes yun dapag sawarada.
Kung may dadtulatan ni padamag kanyak, no napuuran dan dagiti babalay dagiti tonto at trabahador. Kat idatag na kanyak na jay nga Emiliano o si Bibian. Dagiti awanan bain at trabahador. Anya ti kahit da asawan. Kumarkarit da. Kasla makagaway da. Gun dawayan na ti kadag di ospital, mama. Isu makarwarak lang. Nusan kumabim malaot na di agkapat. Ado kumati trabahador, anatay. Ti ayok. Malagip ko gayam ni Don Servando, mama. Aging kay ta. Diya ko manugot ang makibiyang dagiti pulis. Saan mi pa naulitin nagsarita, Brandon? Saan nakmatan nga awagan ni Hepe Escobar? Huh, awan tumatlat na pintas sa may pantamag na, may papanitipan na kapapatay na di papam. Huwag nga ron. Nina na barang. Agpagata nga kumay ti mamirindak. Mabisinak. Napanangag pa iso day jay ababay. Hoy, sika! Inka kita ni barang. Uno sikat ti papan gumatang iti merienda ni Brandon. Nakno at dalaag iti ruwar da Esmeralda kan Emiliano. Kunak no agsarsarita na dita. Natataengan alalakay kan babakit ko madagijay. Pumanawak ko maitayan. Tay naksapulan da Esmeralda. Angam kinamakam na ti may sa abalasang. Dak kano payagaw awen. Kaurayan da ni bakit udays amang iluwalaw kan ada kanuliluto da adikit na pagsasangwan may ay habang anyaman nga tanti pagtutulagan da Emiliano kan Esmeralda apay ngay madandanagan akmanay dagiti pasurot gayam ni Senyorito Brandon. Amang ano may damanin dito'y purok. Kat no anyaman na ti arami dun dakadakam. Bali walo tayo amin ang makirangat kadagiti pasuro ti Senyorito Brandon tatang. Kompleto tayo iti armas kan bala. Manipod kadagiti sinamsam tayo iti rancho. Dagitang armas kan bala. Tinakapukawan di pa nagtalag ni Brandon kanigabat. Isuasap-sapulin daitan. Tatang, saan yun nga ipalagipay dayta? Tinapatik ita. Kat masalakniban tayo ti bagbagi tayo. Ay, dagas ti pumatay. Pakawanan na tayo laangan ti Diyos. Nga masapol asalakniban tayo, tibiyag tayo. Nula ko mamakibalaat dagiti pulis. Nabili kami ti kwarta, tatang. Bulsik ita tilintag. Wen, awan mararamidan da. Isu nga, adda ka dagiti dakulap tayo tilintag kan hostisya. Mabalin adito iti pagnaandag iti pasurot ni Brandon. Sinapol ko ida itay. Ket nasaripat patak ida. Mabalin ko kumati makirangat kadakwada. Ngem na panunot ko. Iti dalan da nga agturong iti kabalbalayan. Ti pagtambangak kadakwada. Ha. Adda nagkarasakas iti dayjay apaset. Adda nga ta sa bali at tao dito'y naglumangak. Agsi maklaan. Wan gayam. Ni Bruno. Karada pak nga umasidag iti nakangagag itay iti karasakas. Dayto yun di pinagatang yung ameriendayo, senyorito. Nagginad kay lakit din. Tas kailan na biyag nga alis. Mabisinak launay. Pasensya kayo lakuman. Dayto yun di meriendayo. Ni Doña Margarita, awan mo't dito'y kwarto. Kinasarita natin, doktor. Kahit kundi rumar.
Tasyak ti manganop kinikabat. Patayik pa'y dagiti pumurok. Madama ko gayam. San kay kwa di nga kitkita kinigabat? Ikwa, kasano kumamot, senyorito? Ano, uray akla na kintot iti salson ni senyorito. Patayin daklakid di, numaduktalan dati amin. Umaldawan, namawan pa'y dagiti urayan tayo. Ang mga nunadlawan ni Susara ti kawan tayo ti Purok. Saan tayo mabalin ti pumanaw dito'y tatang? Binilin ko na yung bag. Ti may nga anak ni Nanakwana. Isun ti makamo ka ni Nana. Kanapag ti kamalyo. Dakitan dagiti urayan tayo tatang. Dakiti ayop. Talaga asaan da tayo sardengan? Urayan tayo ang makabatog da. Kigtutan tayo da. Buwan tatang. Ay, Diyos ko. Pakawalan ta kami kuma. Tarabayan ta kami kuma. Sino tinagpaputok? Lagi-lagi di kakadwa tayo tatang. Rumor tayo dito naglamangan tayo. Dita, hawa-hawanan tayo ng ganda kitang sindong bata kanal buong anak. Daytoyin ti kanibusanan nyo. Saan kayo ang makastrak iti kabalbalayan? Agbalin akarayan ti dara iti kaunasan. Ato, tinapasag! Kanda tayo! Ato! Ato na kapalyero! Ha? Unag paiso. Maysa. Tua. Talo. Walo da amin. Sa siyak. Dapay dua. Akatras tayo langan! Sagpay ni po sila tayo! Ha? Paglibas da na pumanaw. Takrat damot gayam. Dua anak kakabalyo tinang kamat kadagiti agliblibas a pasurot ni Brandon. Sino nga tada kita? Da Esmeralda ken ama Emiliano nga ta. Kamatan da dagiti sigod a kakadwak aging ga iti bilya. Surotak ida. Diyos ko. Ayan, dati kaya tasawad nagijaya kanal buong. Kumusta nga tanda Esmeralda ka ni Emiliano? Apay ngay ngawan damutan. Mga no. Karamandan ka dagiti nakirang ragay. Ay, Diyos ko, tarabayan niyo kumadagiti agama. Ay, diyo kumabuti palubos nga dadaka sa papasama kadakwada, Diyos ko. Awanan di serserbi ti biyag ko. Numapukaw kumatida. Kay kayat kumutan ti matay. Nakadayon dagiti naglibas a pasurot ni Brandon tatang. Saan tayo na makamatan ida? Dakarod naman gayam. Nga masino dagiti talo ang nakasot iti bano ti kabalyero anang kamar ka nakwada. Day tama ti nakakiktuta kita'y madama tayong agrarangat. 8 tayo laan. Ngam nabilang ko. Sa nga pulukat may sa tayo nakirangat kadagiti pasurot ni Brandon. May sa ti puno a kabalyero. Ket dua kadakwada ti stranghero in impostor. Ang masino dagijay. Yaka mo tatang. Agkaiwara dagiti bangkay. At dapay dagiti kabalyo anatay. Kaasi dapat. Saan ko maamay ramraman dagitan? Ala, bilangin tayo numano ti bilang dagiti natay. Wen tatang. Kumita kayo ti dadyapasat. Ado ti sumungad a tao. Dagiti kapurukan tayo. Sigurado ak anang ngigda di kanalbo. Asino nga taday tamang palpaltog kanyak? Itay pay lang agatapak. Amay sa lakit ti kadakwada ni Bruno. Kaya't dak apatayan. Ngam, awan mutten ti maysa. Ang mga napaltugan dagiti pasurot ni Brandon. Asino dagijay?
Dagiti pulis? Adda pulis dito'y Hacienda Margarita. Lumiklik akon. Siyak lakit diti agbalin na dakas. Sa anak asumuko kadakwada. Sa anak ng agpatiliw si bibiyag. Sumardan ka nga sangit na. Ada kaming kintatang. Kanaon ti dakas ang napasamak kada kayo. Kaya po anak ko. Emilia daw. Anya ka di daytoy ngay naramid daw. Susana, Isumot lagayap ngay nawis na kamapan iti balay dahuana. Tapno saan kayo amalapdan iti kayat yung aramidan. Itay saan kayo na makita. Nagata pa kaon. Agpudno ka man kanyak. Asino, nagiti kinarangat siya, Emilia daw. dagiti pasurot ni Brandon. Kahit nakapatay kayo. Dandani tayo lang nga doon na isagmak, idi kalman. Idi lumabas tayo nga ipumpon, ti bangkay ni Amaus. Sa kalpasan na, kastoy manod, tinaramid yaw. Ad-dalakit di nga agpungtot ni Doña Margarita. Ken Senyorito Brandon. Nanang, saan da kami analasin dagiti pasurot ni Brandon? Kaputan nakabado kami iti kasi tibado ti kabalyero. Ay, uray pay. Idi pa'y laeng apagat-atapan na kayo ni Senyorito Brandon. Kakumplot yung kano. Susana, dumngag ka ti palawag. Saan ka kumangagbalin na kontrabida? No saan bingin naramid na jay? Di mapukong man ti pumurok. Gaputa amom ka di timbilin ni Bakit Margarita ka dagiti tao na. Papatayin da tayo ken puuran da dagiti babalay tayo. Mawatan. Diyos ko. Diyos ko. Nu'y manugot ka kumapumanaw tayo laangan dito'y asyenda. Manan. Nanang, anya kayo kadi apay saan kayo ang makaawat? Saan ang mabalin a pumanaw tayo dito asyenda? Darakan ling at timpunan tayo dito, nanang. Dungag kayo kuma. Diyak mabali na panawan ti tawid ko adaga. Ngay naguman da Margarita. Kananang, saan lang ada kami tinakirangat kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon? Ada ka kadwami. Ngamjak amo na asino kadakwada ti pudno a kabalyero. Ya! Ya! Nasken na makadano na kiti kabalbalayan. Ipakaamok kadakwada ti kadda dagiti pan nakabagiti lintag. Tapna ammo dati sakbayan da. Saan matkit di analasin dagiti sigot a kakadwak dagiti kinarangat da. Tagpapada kami amin ang nagpamarang a kabalyero. Ya! Ya! Ngam, nasken a makapagsakbay. Da Esmeralda kan ama Emiliano. Ado ti kwarta ken nabilag da. Ket mabalinda balik ko ganda giti pasamak. Imbes sa dagiti trabahador ti patayad, dagiti pasurot mo, Brandon. Iso dakit din tinatay. Impostor dagiti a kabalyero. Nagadudalaki din. Sigun kiniborsyo. Sangapulo ket may sada amin anak karangda. Pagkalwad dagiti a trabahador. Hindi pa ilang atapak akakomplot dagiti trabahador daya kabalyero. Ken atapak akadwada pa ni Bruno. Kuna ni Bursyo, amay sa kano tinapaltugan na. Ngam saan na masigurado, no napatay na, gaputa kinamat pa iti duwa a kabalyero. Ti problema kita. Nakadano ng dagiti pulis si Jacinda. Rinugyan dan tinakibiyang. Kaya't ko asyak lang ti mga nup kinigamat. Un kayam, saan anadakamat ni Bursyo no karaman ni gamat kadagiti ng tampang kadakwada? Nagpamarang lakit di a kabalyero. Iso anas ka na makaruwara ko dito ospital. Panahon ka pa lang dito eh. Inak makiawag iti telepono takasaritak ni Don Servando. Nalakala balik ko ganda kiti pasama. Nakabutbuti ang ganda gito'y amapaspasamak. Ado ka no tinapasaga pasurot ni Senyorito Brandon. Iti panang tambang kadakwada dagiti nagpamarang a kabalyero.
Puno nga ta, adagiti trabahador dagijay. Nigapat, amangan no karaman pa. Kinakabutbutan. Amangan no dagiti pulis, ti manganop kadakwada. Sa nga pulo ket talo dinabilang tayo apimusay kadagiti pasurot ni Brandon. Sa balila ang dagiti nasugatan. Tatang, nagbalin tayo na kriminal. Saan lang ada tayo? Di nakabatay ka na kwada. Ada talo na ilaok ka na tayo. Ti kabalyero, gandwa nga impostor. Sino nga tadagit siya'y, tatang? Hamangan numay sa kadakwada ni Bruno. Ni Manong Gabat, ti saan ko anakita. Sapsapulim ka di mudlaan. Kaili mo di kagurgura mata. Tatang, Ni Gabat, iso ti sumungad. ti ayop. Anya palat imayan na diti purok. Nagkarikanyak asaan ang nagpakita pa. Ay, Esmeralda, saan? Ibatam dito pantugmaw. Diyos ko. No pantugan nak. Kat mapatay nak Esmeralda. Diakon maibaga da ito'y napatad amaman nyo. Anya ka din ti mapaspasamakin ka, Esmeralda. Pan, saan kayo ka di pa'y anapnag ka nagiti pinatayo ang pasurot ni Brandon? Nanang, Idulin mo ti paltog mo, Esmeralda. Umasidag ka, Gabat. Agyaman nak, Ama Emiliano. sigurado lang nga napatagtibag ang Manong Gabat. Esmeralda, Ama Emiliano. Itay kinamakam ko dagiti dua kabalyero. Anang kamat ka dagiti naglibas a pasurot ni Brandon. Nakitak dagiti nakad-ado a pulis. Anya? Anya? Amok ada kayo dagiti nagpamarang a kabalyero. Anang tambang ka dagiti sigod a kakadwag. Ay, Gabat. Saan kayo na makapagulbod pa'y kanyak? Ngum saan kayo madanagan? Saan ang makadanon da ito'y kini Brandon? Dagiti pulis ti kabutang niyo. Nabilag ken ado ti kwartada Doña Margarita ket mabalin abali ko ganda dagiti pasamak. Dagiti ayop. Agpapadada amin. Balito ngagklintag. Saan tayo ang mababalaw dagiti pannakabagay ti lintag? Gaputasan da nga mutipod no ang mapaspasamak dito y asyenda. Manong Gabat, adda ka di pa'y kayat mo ngay baga? Ilumang nyo pailaang dagiti armas ken bala. Nukas pangarigan makagteng dagiti pannakabagay ti lintag dito y kabalbalayan. Ken ure agsukimat da iti uneg dagiti balbalayo. Awan ti maalad nga ebidensya. Iti dayto yagundaway, Gabat. Agyamanak. Agyamanak mat kada kayo, Ama Emiliano. Gaputayin inutan apat yandak asa anak adakas a tao. Sige, mapanakon. Ket agan annad kayo kuma. San kayo nagdadali ti oras mga? Pumanaw kayo kinanabarang dito ospital. Masapol ang makasarita yun ni Don Servando. At no saan nga ituloy dagiti pulis si makibiyang iti mapaspasa makijaybilya. Sana nakita dagiti pulis ti tapasama ka pa nagrarangad Brandon. Nukas pangarigan man lang, nalakalabal likogan dagiti ay. Awan sa bali amang resort iti problema iti asinda. No di siya laeng. Mapantayo nga rudan, senyora. Tonta ka mo't barang. Apay agubanat ka. Aguray ka iti bilin. Urayak pa'y ti doktor ni Brandon. No mabalin nanti rumar. Sige, mama. No mabalin. Rumwara ko ninton bigat. Ngam ta sugat mo. Saanan nga gutot, mama. Mangrugin nga gimbag. Sige barang, hagbati ka dito eh. Inak kita iti doktor sakbay mapantay ti Villa de Don Servando. Awan gayam ti agnana at iti daytoy a kalapaw. Daanen. Matmat na agad dagiti diding kantawan. Ngam mabalin pa'y lang apagyan. Ngam saan ang mabalin amamon dagiti pumurok. Ang makipag naedak kadakwada. Taglalo kin ni Esmeralda. Sa anak ang mabutang kadagiti pasurot ni Brandon.
Saan dan ang makastrak dito'y purok? Tanong mapasamak dayta. Delikado lakit di dagiti pumurok. Sakbay ang makadanog dagiti pan nakabagiti lintag dito'y purok nga agimbestiga. Tungpalan nyo kuman ti singasing ligabat. Inton parbangunan ngilimang dagiti balakan armas. Tapnawan makakita. Ado akapurkan tayo ti sanpay amakam mo. Ada kami kada Esmeralda, tagpampamara ang impostor a kabalyero. Wino, ay, anya nga tano. Agpatulong tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Anya, amom ka din sa asawam Susana. Emiliano, saan ang maikanatad nga ikabil tayo kadagiti ima tayo ti lintag? Dangganak! Ado ti kwarta dagiti asindero. Mabalin abaliktadan da tayo. Kat da tayo tagbalin na dakis. Aging ga akabaulan mi ngay limad. Ada kami dagiti nalimad atulisan ng ibagbagata. Aramiden mi Susana. Kat ago limad ka kuma. Saan ka sangit ang sangit? Tatang, apay asinurot dagiti ruwar. Nabannog ka napuyatan kayo itirabi. Sanay pasungal-ngal tayo pa itirangat iti aldaw. Katsika, kaltaangan tirabi. Pampanonotek dagiti na ibaga ni Manong Kabat, tatang. Nukas-kasan mo. Dua apwersa ti kalaban tayo. Dagiti pasurot ni Brandon, kan dagiti pan nakabagiti lintag. Baknang dagamin. Kabailanda abalikugan tilintag. Isu nga adda kada tayo tilintag. Tatang, Ituloy tayo ti makirangit kadagiti pasurot ni Brandon. Ket no makibiyang dagiti polis. Saan tayo asumuko asibibiyag? tatang. Ninanang ba? Esmeralda, Emiliano, anya pa ilang aramidin nyo dito iruar. Anya ka di manan ti pagtultulagan nyo nga agama. Kunak man numat maturog kan, Susana. Ay, tay nalukagak. Nadlaw ko nga awan ka iti abay ka. Sakti sana makaturong nanang. Pampanonotek kami ti mabalin aso maruno mapasama. Aglalo, na makibiyang kano dagiti pan nakabagiti lintel, iti mapaspasamak dito asyenda. Anya, kasano no makita da dagiti paltugi aw Esmeralda? Ibahalod da kayo lakit day. Nanang, Inay, kasano no mabalod kayo nga agama? Awan tinakalasin kada kami. Isu nga awan ti maalad nga ebidensya dagijay a pulis. Magagaran ka din para iti sumaruno at twis iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. San anadlaw da Esmeralda kan ama Emiliano. Nga daklang iti asidagda amang sisim kadakwada. Sa paakto ti umarubayan iti pilya. Barang adamamak no anya ti plano da Brandon kan bakit Margarita. Kalpasan ti pan nakatay dagiti kakadwada. Day gaya ma Brandon. Kaano nga taarumar iti ospital? Napaggadan ang makipagkita akin na nabarang. Ang mga numairamraman. Kaasiman. Aday ta. Sakbaya makadanon dagiti pulis iti purok tayo. Medulin tayo dagiti armas ken bala. Tapnawan maalad ang ebidensya. uresan kayo lakuman na si Murot, tatang. Kabailan mi kadamanong damyan, kan manong teban daytoy. Nukas pangarigan ta makariing ninanang mga awana kita abay na. Ibagatan tulatan no anya dipudno. Sige.
Idalas tayo ng ikot-kot kung ikal dagiti armas kan bala. Sakbay nga aglawag. At makasubli tayo adagaw sige purok. Sige, Manong Damian. Agalibtak kayo. Sapay ko mata sana mabirukan dagiti pasurot di Senyorito Branton diti nang hilumbangan tayo ka dagiti armas. Anya pa ka rin gura mabigbigat barang. Nudyak makapagtepal batong pakamadet. Ay, senyora, idaanon ko lang ti imbaga ni Borsyo. Adda kano dagiti pulis iti terwar. Anya, taapay. Kaya't nakakano akasarita. Kat, saan mo da pinananaon? May samot na di aborsyo. Ipukaw mo latan kini Borsyo apaulir na dagiti pulis. Kat mangisagana kamot iti may pasango kadakwada. Darasab! Ay, uwan, senyora. Ay, unaklano mapang namnamaan mo't ni Don Servando. Makapungtot laki di Branton na maamo na rito. Kasta unay apanang kita dagiti tao kanya kanalabsag. Masapol ang makasaritak da Esmeralda ken Ama Emiliano. Masapol ang mabalaagak ida. Nga adda dagiti pulis iti Villa. Dapat! Naimbaga bigat yun, Nana Susana. Kasapulan ang makasaritak ni Esmeralda nguno ni Ama Emiliano. Anya mananti kadam si kagabat. Ay, Emiliano. Saan ko maakas? Dati kinasabrak ti panakisaw kinigapat. Nabayagan alinaksid ko ti Bernas ko agabat. Siyak ni Gabriel, Ama Emiliano. Ngamnas ka na maaman nyo daytoy. Adda dagiti pulis iti Villa. Anya? Tatang, addan dagiti pan nakabagiti lintag. Sikati sapsapulan da. Corporal Nicolas tinangan ko anagan ti pan nakapangulo da. Imbaon ka no idan ni Hepo Escobar. Ay, Emiliano. Kasanon da ito eh. Ang mga no, kan maganda ka nga ibalawd. Agkalma ka lang, Susana. Awan ti may parang dagay pulis abasol ko. Kaya't naklang nga pagdamagan. Agbati kayo dito inanang. Kadoag ni Tatang. Agbati ka lang hindi balay. San kayo madanagan? Kabalak na ito. Ay, saan, Emiliano? Ay, kadwanda ka ni Esmeralda. Ay, kaya't may maimatangan ti panakisarita dagiti panakabagiti nintal. Umay kayo nga roden. Ang mga numatiktikan dagiti pulis nga uray. Umuna kay Laptan, Tatang. Sumarano kami kin nanang. Ay, agkukuyog tayaw. Mapantayon. Ay, ayan na. Di sinilas ka. Ay na, uray la. Dapa-dapa na ka. Yeah! Paspasan pa'y tagtaray kabalyo. Delikado akon. Ano pang daklakit ti dagiti pan nakabagiti lintag. Ngam sa anak apaka mag-asibibiyag. Yeah! Kayat ko pa'y timatay. Ngam sakbay amatayag. Masapol ang maipatungpal ko pa'y dagiti panggag ko. Binalitunggag alintag. Rumbang kumaada Brandon kan bakat Margarita ti ibalod dagiti pulis. Nakadakdakas da. Yeah! Naagom kan manangirurumanda. Ngum isa patag. Ti pakaitan naman nyo laang ti kay batugan nyo. Dagan nyo na yung bagti ibagak. Urahin nyo ang makapanaw dagiti pulis, sakbay nga tignay kayo. Kaya't ko asawarin nyo ti si Bubukala Villa. Kat biro kanyo da dya Bruno kan nikabat. Mawatan nyo. Ha? Dagiti ako nang pain mo tapan nakabagiti lintag. Man nakibiyang dalaunay. Subyan may kadede. Sige pumrok. Naanyala tinaibiling kada kayo, isot taramidan nyo. Uray, tamakarwar ni Brandon, itangal daw. Tayo ka din, senyora. Sige, mabalin yung tipumanaw. Ay, kagada. Awagak lang ni Don Servando sakpay ang mapantay di ospital barang.
Ipakamukan ko na tikada dagiti pulis dito eh. Ingkamot pagsaganaan lang ni Borusyo. Kan masapol nga damang bayabay kada tayo. Sige, senyora. Wah, salpag. Anya teraramidan na kita pan nakabagitilintag dito eh. Awan to ti mamanda. Nakapanawan dagiti polis. Isungawanan ti pagdanagam, Susana. Nasayat man ti panagdamag ni Corporal Nicolas. May panggap ka dagiti agraraira at tulisan. Ngay dauluan ka no da Bruno ken gabat. Ay mas daawaklaan no apay ang nagbalin at ulisan da Bruno kun gabat. Mabalin ang data ti pinarbo ni Doña Margarita. Ay kaasimot ni gabat. No saan asumo ko ni gabat. Ano kun lakit di dagiti pan nakabagiti lintag. At no lumapad, mapilitan da amang patay. Talaga ang maibilang at tulisan ni Gabat. Ngam Emiliano, ay biktima dalaang iti tinadangkok dagiti asyendero. Nana, Ay saan kayo kadia maasyan kinigabat? Awan mabalin tayo, Susana. Ipagyamanan tayo, kahit saan tayo amay ramraman. Dahil talaunay ti pagyamana. Sapay la ko matalumtaw tumot laang ti kinapudnaw. Talaga aman nakipyang dagiti pulis. Dayimot adon serbando. Kasla kalaingan. Patayik to lang ata. Ha? Saan mapagpupudutan ni Don Servando? Tagayib tayo dayay. No'y naramid naman dayta. Dakalagubat na datayo kasindero taglalaban. Saan ko magustuhan di pan nakibiyang dagiti pulis, mama? Kahit ko asyak ti mang patay kini Gabat. Apay nga may nakasjay ti bagayo ka dagiti polis. Napilitan na. Yung patyam kadi asumo ko ni Gabat, mama. Nalay ngaglemeng. Kinsan laki di patiliw asi bibiyag. Wah. Nembaglakid ninta mabaling kuntirong mar di ospital. Saan ada giti polis ti mang lapad iti kayat kong aramidan. Katagal waday di ala kay Emiliano kanya. Aniya nga tati pagpanggapan ni Senyorito Brando. Ipangpangtana nila kay Emiliano. Pagkatapan na, nga iso ti nangidaulo kadagiti nang tambang kadagiti pasurot na. Agasaw, nasangapulo kat may sa tinatay. Ay, takalaitan anak sayan abilang ni Senyorito Brandon. amuyo na niya ti pakararibukak tatang. Nangigkuti imbaga ni Corporal Nicolas. Rumor ka nun iti ospital ni Brandon. Talaga anarigat ang matay ti Dakes aroot. Nakalamang dagiti armas tayo. Malaksi di ti paltog ko nakalamang iti sirop ti pagitiddaak. Naimbaglangan, tasanda sinukimat dagiti babalay tayo. Kat no rumaot dagiti pasurot ti Senyorito Brandon. Kanya ti isarang tayo kadakwada, tatang. Anya ti sirbingin may dagiti polis. Di damot sinirek dagiti babalay. Sandan tulangan ngagsubsubli taawan ti maramidan na. Brandon, di ka nagpungpungtot, takaruruar mo ti ospital. Mabali na sandan to ngagsublipay. Nasaya at launay, mama. Tapno awan sawir ko amang komite da Gabat. Nana barang, masilig ka man. Anya ti bagam kani parang. Napaalakin ko na. Nana barang, kunak! Ay, pasensya kayo kumalaangin, Senyorito. Itay adaak iti baba kat apag iso adintang dagiti daduma apasurot yo. Kat nakita da kano ti may sa abangkay. Akim bangka iti dayay. Ni kadebro no? Yaklam mo, Senyorita. Barang, awan pa'y serbe magipadamag. Humanaw ka man langad. Abangan mo diyak makapagtepel batong pakamanan. Agyaman katawanan tayo latigo. Naangot ko na bangsit. Kasla dalaan iti asidag. Ha? Adadong tanga nakakabalyo.
Dagiti lakit ti pasurot ni Brandon. Kasla dito iti pagturungan na. Anya da ito yung nadalapos ko. Tao? Ni Bruno? Natayan ni Bruno? Nagpatinggamat laang ang tikinadagas na. Nagkutong. Mabalin ang manipod idinaglibas api manaw iti bilya. Kat saanan anang nangan apulos. Adu ti sugat ti bagina. Dandanin makadanon dagiti nakakabalyo. Masapol aliklika kita. Diyos ti kumuyog kan ka, Bruno. Sapay kumata mapakawan ni Apo Diyos dagiti addo abasol mo. Kat mapaginana ti kararwam. Dahiti kinapanunod ko marami din tatang. Tapno saan amakadlaw. Kan madanagan ni nanang. Kasaritak damanong damyan kan manong teban. Nga isuda ti makamo na rumaot dagiti pasurot ni Senyorito Brandon dito kabalbalayan. Sa dinda kadida, akas iti naramid tayo. Saan tatang? Palubusan tayo ida ang makastrip iti purok. Kat na yung kapilitan ang makirangat tayo iti sangon-sango tatang. Aramidin tayo. Napagkaan, ang mga nuado ti may ramraman. Numabalin, awan kumati-matay ka na tayo. Wen tatang. Kasarita tayo na imbag dagiti kapurukan tayo. Amasapul nga agsagana tayo. Nasken amasakbayan tayo ti mabalin amapasamak. Ay, ada sungsungad ang nakakabalyaw, Esmeralda, Emiliano. Ay, rautin na tayon samot tayo. Anya? Ay, naapaw. Agmay may sansamot. Ha? Ni Manong Gabat. Kanya tiga po na nga umay dito eh. May ramraman tayo. Ay, Esmeralda, saan mo ko maapapanawon ni Gabat? Agsagana kayo, kakadwa. Siyak ti mangidaulo kada kayo, amang raut iti kabalbalayan. Ket awan ibati tayo, asibibyak. Nakabut-buting-but na panggap ni Senyorito Brandon. May ramraman uray awan basol na. No amukla ko matinumero iti istasyon ti pulisya. Iturod kundi agi pulong. Nalabusan ti kinadakas ni Senyorito Brandon. Awan pulos na tungpal mo karing Manong Gabat. Anda ka manen? Agyaman ka. Takayat ka pa kasarita. Maibilang ako natulisan. Kat saan laan ni Brandon ti agpanggap kanyag. Ano punda kung dagiti pan nakabagiti lindag. Ngam sa anak asumo ko asibibyak Esmeralda. Kasano ano mo mga ano punda ka dagiti pulis? Adak dito idi may dagiti pulis. Anya? No dagiti pan nakabagiti lintag ti banganupkan ka. Awanan. Saan ka na makaliklik? Iso pumanaw ka langan diti asyenda. Sa anak apumanaw Esmeralda. Malaksid no kadwa ka. Anyat kinunap? Si kalaan ti pumanaw. No kayat mong ilumbingan kinitarayan tilintag Gabat. San na kami ngay ramraman? San kami apumanaw dito asyenda? Ura iti ngarap ni tanam. Gapota dadagak dito eh. Dadakan lingat in sakripisyo eh. May Emiliano. Si kalang ti pumanaw. Tawan pulos kay mo dingam dito asyenda. May saka lang nga Gabat. Nasakit kayong agsasao, Ama Emiliano. Agpapada tayo lang amay kuskuspil. Namin adumatan asinubot tinagsayasay at darak dagiti basol ko. At daga po na ti amin. Pumanaw kan. Numakidinis ko tertirantam. Sika kumalang ti kasaritak, Esmeralda. Anya ti kahit mo asawan di tiday ta Gabat. Tatang, panahon na kami kini Manong Gabat. Siya kung ti makabukan ko na. Sige, pagustuhan kay ta Gabat.
Esmeralda, saan na kumapapanawan? Kasapulan ka unay. Ay ayatan ka. Saan ko akasapulan ti panagayat mo? No saan mo akasapulan ti panagayat ko? Siyak ti kasapulan. Kasapulan ta. Saan lang at ti kabalyero ti banwar iti imatang yo. Namin ado ang nagbalinak at aklin kansalan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan ti Sir Bitia ay dagiti pan nakabagi ti lintag di trasyenda, Don Servando. Awan nga rin ti ka po nang agsubli da pa'y. Aniya? Pasok kwenda ni Gabat? Ket na sana sumuko? Ano kwenda? Oh, dakkel ti atraso na di Gabat ka na kami. Sige, agyaman nak, namawatan nak. Sige nga Rodan, bye. Anya din nagsarita anyo ken konserbando, mama? Agsublin to kano dagiti pan nakabagi ti lintag ni asyenda. Tapno pasok kwenda ni Gabat. Ket no sana sumuko si tatalukod, ano pwenda? Saan, mama? Siyak lang ti manganop iti dahi agkabat. Saan adag iti polis, ti makalapad kanya. Baliwak akasarita dagiti tao tayo. Tanya ti bagam kadakwada. Siya kung di makamoy ti dahi tabanag. Sandak ko man abyakan. Saan ko ang mawatan ni Esmeralda? Nuan niya at talaga ti kaririknaan na kanya. Bueno, ti kabalyero ti ay-ayatan na. Saan ko ang mababalaw? Uray saan nangamam mo ti pudno akin at tao, ken saan na pa'y nakasarita. Nagbalin abanwar iti matang na. Ngam nunaskan nga ipustak ti biyag ko. Tapno maipaay ko laang tinapintas ang masakban. Denggan nyo anay bagti baga. Intun bigat. Rautin tayo ti purok. Sungag sagana kayo anay baga. Saan adagabat ti manglapod kanya. At tapag amaysan nila kay Emiliano kadagiti tulisan. Isu amang ibaunak iti agsiim iti purok inton rabi. Ket bantayan nyo anay bagida. Nang rona kadagiti agama. Ket dagiti naduma. Makamukay ton kadagiti pulis. Nagsubli na pailaan ang makibyan. Ay, saan ko maarumbang akas dyan ti panang trato yung kinigabat. Nagbabawyan na, ti kinadakas na. Saan kayo kadi ama asyan kinkwada? Nasyan kadi kada kami di. Naramanak mo ti kinaranggas ni Gabat. Ti mapaspasa makingkwana ita. Apitin na ti kinadakas na. Pada tayo itan ni Gabat ang mailupit-lupit. At pagkat tibiyag na. Ti nakadakdakas, mismo pa yan apan nakabagi ti lintag. Ti mangan anok kan kwa na. Binalitungag, alintag. Saan tayo ang mababalaw ida? No mabalikog ti kinapudnaw. Ta saan da nga amuno anya talaga ti pudno ang mapaspasama. Sino ti makaitured ngagsuplong kadagiti pulis? Ipangag da tayo nga ta. Da tayo laang tagbalinadakas. Ket numabalod tayo. Kasanupay amay laban tayo ti kalintigan tayo. Ay, ket anya nga ti kayat mo mapasama. Pinatayan aging gay ti maibus tayo amin. Karbangan tayo ti mangsalak ni bitibiyag tayo. Manangaasin ni Apo Diyos Susana. Ay ngam laglagi pumkuma. Saan akanunungan ni Apo Diyos? Ti panagibalas.
Saan napagayatan ti pan nakaiparukpok ti dara? Awan karbengan ngagbiag dagiti managdakdakas. Emiliano? Isarding ta kumanda ito'y. Kinsan ka kumangagbalin a kontrabida, Susana. Ay nga nabilid da, Emiliano. Sa kaduada pa'y dagiti pan nakabagitilin ko. Kunak met ahustunan, Susana. Naimbaglangan ta napakadakida. Talaga adakas ti pangpanggapan ni Brandon. Nang ibaon ka dagiti tao na dito brok. Tapnuan niya. Tinasayaat. Agsiimak. Nuan niya ti arambidan da. Makisinubo kak kadakwada. Kaya't sakit din ni Brandon ngayon inot ang maibos dagiti pasurot na. Anyan tupay ti gaway dakin ni Bakat Margarita. Nudwadalangan ang mabati. Ay, saan ko maarumbang nga ado ti maipatli apyag. Mabilbilin lang dagiti sigod a kakadwag. Brandon, mapaay ka iti pangpanggapang. Agkin-kintayo ka pampanunod. Diyos ko, saan niyo ko mga ipalubos nga adumanin ti matay? Gusto ko bahan, Diyos ko. Di kapat. Saanan anak padlaw kanyak. Adangatan pa nagbuting na nga umarubayan iti bilya. Gaputan ano po nin dagiti pulis. Ay, kaasim. No sa dilo langatan di tati pagkalkalautangan na paglamangan. Ay, nasayaat mo ti saan na apanagparit na. Tamang ano makadlaw ni Senyorito Brandon. Kaya niya ti aramidin da niyak. Barang, saan ka kadi pa nakaluto? Dandanin, Senyora. Paluk na pa'y anaimbag da ito'y karnay. Timpla mo na imbag. Naapgad lang, idigos ko kin katidapudot adigo. Ay, narangikas at talaga ni Doña Margarita. Ni Brandon Gayam, nakita mo? Diyaka mo no nakaulin, Senyora. Ita'y bimabaak. Nangag ko binilbilin na dagiti pasurot na. Anyat nangag mo ngayong bilin na kadakwada. May panggap iti panangida ulo na kadagiti pasurot yo arumaot iti purok inton bikat, Senyora. Nangibaon sapay ti mapan agwanawan iti kabalbalay iti Arabi eh. Day talahan? Agbati kano dagiti daduma. Tano agsubli amakibiyang dagiti pulis kat karangit da. Ano niya? Adon, dinaksay ka dagiti pasurot mo, Brandon. Sakayat mo pa'y akalabanan dagiti pan nakabagiti lintag. Saan ko kadingin baga kada kayo asak ti makamo? Saan kay kuman na makibiyang mama? Daan niya ti kayat mo asawon ni Tita. Saan na kon may kabilangan? Saan tayo ngagsinupyatan? Kahit ko asyak ti mga kinigabat. Nga, saan mo ko ba nga bilin ka dagiti pasurot mo akalabanan da dagiti pan nakabagiti lintag? No kapilitan laeng, mama. Oh, Sumrek ako na ti kwarto ka. Masapol ngagsagan para inton bigat. Taluda itay nakitag. May samot day jaya. Kasla iti balay dala kay Emiliano ti pagturungan na. Anya nga ti pangpanggapan na. Day jay gaya mo ti maysa. Agarudo kak nga umasidag. Agsarim baboyak tapno sandak na madlaw. Nasipngat. Kan nakaidop amin ang asilaw. Malaksid iti balay da ama Emiliano. Nga dapay lang silaw na. Nanyaman ti pangpanggapan nyo.
Saan kayo nga agbaligi? Apay abimangong kapaylaang Susana. Imayak lang diti kusina ta makakapkapiak. Emiliano, agtubak-tubak. Anya nga tati, partahan da ito'y amarikrit na. Pagkalmaam laang tiriknam. Ay, ni Esmeralda, ang mga nudi mo na puutan arimwal. Nasa pasimre kiti kwarto na. Hindi ko mataramidin na tirwar. Emiliano, kanya jay-jay, kasladanan na tuog. Ako'y magkaso sana. Indak kitain. Ay, saan Emiliano? Saan ka arumwar? Ang mga nadadagiti pasurot ni Senyorito Brandown. Kat anya ti aramidin dakin ka. Nagsaapan na nakariig ni Senyorito Brandown. Mapandangatan rumaot iti kabalbalaya. Ay na, ad-adala nga ron nga nervyusak. Ay, Itimplanak man iti kapina na barang. Juan, Senyorito. Naimbag, tansapa ka na karing. Mamikat kami pa isakbay amapan kami iti prok. Tapno ada pamigsami amakiranget. Kaditi ng patay, kadagiti pasunod ko. Saan ka di anatayin ni Bruno, Senyorito? Kanti may saan na bati akadwana? Ni turukon sa dayjay. Kung gunada, pagarupin da nga ta akabalan da. Ni Karias, tijak sigurado anatayan. Kuna ni gabat ide, nga da kanuna sugatan idiri na utda ti ranchaw. Agburik ti darak iti panangipalagip yun ay tabanag. Hun gayam, san ka di ang nagpakpakitan ni Gawat kada kayo? Dinamag yumanan kanyak iti dayta, Senyorito. Manipod iti naglibas apimanaw dito bilya. Jak nakiitan pahay. Kasano ngamin ang makastrak iti bilya. Arig na nagsibakan patay no aramidin na dayta. At ba si tarwangan iti likod? Ngam kanayo na nakakantado. Dayto yung ti kapiyaw, Senyorito. Nangato ti alad iti likod. Nalaing launa yan no makauli. Ngam kayat ko tiag sigurado. Pakita ka dagiti tao ken masapol nga dagbantay. Naliwayak sa amat tiruangan. Ay, kakaasak lakid dekin ni Senyorito Brandown. Manggapod nga glawag. Mas daaw lakit din ni Brandon. No apay asaanan ang nakasubli iti bilya dagiti talo a pasurot na. Nga imbaon nang agsiim dito'y prok. Naira kada husto iti poon dagiti kayo. Malaksidlaan. No danunan ni Brandon kan dagiti pasurot na. Kumitak iti mabalin ko apamigat. Uray bunga ti papaya, wenno saba. Kasapulan ang makapagpwesto akon iti nakatambangan dagiti pasurot na iti. Adda ka nung nakakita ka dagiti talo a lalaki nga mararubayan na iti purok iti rabi itatang. Nadanangag ko na nabtog iti rabi. Kabayatan ti panagsarsarita mi kininanang mo. Nga midiri mo arak. Awan mo tao. Pitagtignay ko ni Ambot. Numaon ka nung tinakita na. Napanandang arodan na gaya lalaki. Awang gayam. Nakasaritam ka di dadamian kantiban. Wen tatang. Ngam saan nga isuda ti agtignay nung kaspagarikan rautin datayo da Senyorito Branton. Anya ka deti pagsarsaritaan yung agama. Ay, Susana. Dahil talagpalpaliiw ka na kami tararamidam. May panggap iti nanabtog iti rabi ti pagsasaritaan mi nga agama. Ay, day tatisaan ko ang nakaturugaan. Inimpunag nga dadakas ang mapasamak. Iti nagpatnag. Ay. Samot nga tabas na makapagkunay dagiti pasurot ni Branton. Anya man nga oras kat dumtang dagiti pan nakabagiti lintag. Ang mga ni gabat na jay. At dalaan siguro na dalapos na. Basta unay nga ati pukpuk iti
iti dayjay apasat. Amangan no da Brandon dagitan. Talaga asaan da pagulimakan dagiti pumurok. Ibalas lakit din ni Brandon ti pan nakatay dagiti pasurot na. Itayak pa'y ditoy. Ngum, awan tinadlaw ko atao. Anya nga tati plano da Esmeralda kan ama Emiliano. Dito'y tayo pala ang kakadwa. Saan ka ding asidag dito'y tinakatambangan nyo? Dito yung apasat. Tabis mo, senyorito. Apay asan nga ita ti panagparang dayjay aggabat. Wino dayjay kabalyero. Sige. Agpaliiw kayo anay bagi taglawlaw. Senyorito. Amangan wag lemlemeng lang iti kasama kan dagiti kabosor. Ket nukas pangarigan. Isudat ti patayin tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangata. Dahil tati panagkunan. Mabutang samot laang ni Brandon. Tsak makita. Dagiti laang pasurot na ti makitkitak. Oh! Garay giti kabalyo! Punaktupay akayat tatayo alid atan! Agsamar kayo! Patayin nyo na kita! Ure at sino kadakwada ang makita yo! Agal aludoy ako nga madayo. Ket no da makakita kanyak. Patayak. Hindi ko na. Ate na kabalyo! Asin nyo na yan! Kita nyo! Bundawaya kong taglibas. No agtuloy da iti purok. Agbabawi da lang iti mapasamak. Barang, nakapanaw ka din dagiti pan nakabagiti lintert. Uwan, senyora. Kalpasan anaamuanda nga awan ni Senyorito Brandon. Nagpakadadan. Agsublidan to kano tapno kasarita da ni Senyorito may panggap iti pan nakaanop ni Gaabat. Makibiyang dapay lang amin. Masapula siyak timang patay ka ni Gabat. Senyora. Sana makaanay ang mabalod lang. Masapul amatay. Nakabutbuting na itangay bagbagan ni Dunya Margarita. Kasimot ni Gabat. Agpagante biyang na. Ay, higda na pagti kabalyaw. Ay, daging lakit din dagiti pasurot ni Senyorito Brandao ni Villano. Ay, napaw, ang mga no, inda uluan na paikit din ni Senyorito Brandao. Ay, Kalagagaya man nakaruwara ni do ospital. San ka ngagbuteng Susana? Sangwin tayo asang apurukan. ay ngam, ang mga no ibalos na tipan nakatay dagiti pasurot na. Adayo apagatapan na kami. No makita na kami kin Esmeralda. Agraman na damyan kintiban. Ay, Emiliano. Nagbati ka dito balay. Da kami ti makamoh kin Esmeralda. Ay, saan Emiliano? Numatay kayo kin Esmeralda. Matay tayo amin. Awan ti matay. Dahil taladanag mo ti agado. Dagiti managdakdak estirumbang amatay. Saan anak ko na da Esmeralda? Anang tambang kada Brandon kanda giti pasurot na. Dayjay ni Esmeralda. Sumarasaro no kadakwada da ama Emiliano ken nana Susana. Nakataltalked tinakam da. Anya nga tati plano da. Jak mamating awan ti dakas nga aramidem ni Brandon. Itiya ay da dito'y po. Tay payading kami diti porok. Di mo't yung masidagan dagiti talo abinaon ko ngagsim. San mi mo't nga rod idaan na sabat. Amangan no niya tinapasama kan kadakwada. Esmeralda! Laka Emiliano!
At dahil kami kadatatag dito, kadomi ni Nanang. Nakarawar kayo gaya amit ospital? Juan, masapol bayatan nyo rin iti basol yung kanya. Sa nga pulo at tao mi, ipinatayo. Awan kinapod na ita may pagpapasol nyo. At sao kayo man kakapurukan? Saan ba maisulat ni pumatay, senyorita? Amok ada kayo tinangay daulo anang tambang kadagiti taok na kay Emiliano. Esmeralda. Nuda kami. Saan kayo kuman na nakadano ni Tepurok? Natay kayo kumaminitan. Anya ti kuram Esmeralda. Kayat mo ta si Kati Patayot. Diyos ka, dahito'y kadente kanibusanan mi. Ay, napo, kasyanda kami kuma. Saan kayo nga butang kakadwa? Pagkalmaan nyo lang dirit nayo. Senyorita Brandon, nawaya kayo nga masidag ka na kami. Rikisaan na kami, na din sabdikal may apaltog. Saan nakapasikapan Esmeralda? Tapnuan niya? Nawaya kayo amang patay ka na kami? Kasta? Tatang, kisiman nyo dagiti kapurukan. Masapula nakasagana tayo iti sumaruno mapasamak. Talo akakatuwag din baong po amang paliw ka na kayo kanila kay Emiliano. Sa dino tayo handa Esmeralda. Pinatayo ilan? Ay, puno ka na, Esmeralda. Emiliano. Ay, Ita'y pinagtap-tapul ni Tatang. Senyorita Brandon, nasa pa kami ang naturog idirabi. Saan mi anakit kita? Nakitigong kunayo ang pasurot yo. Tsak tiyakin kapwa ng ti panagpukaw dagiti talo at tao yo. Nakarakad da iti baker apasat ka syenda. Ah, di manong kabat? Isumot laan nga danangag mi akanabtog idirabi. Lipasan tanda ito ang karin-karit, Brandon! Masapol amay salaan ti agdep katata! Humlab kayo! ay, Diyos ka! Ay, nakakasyan na kami! Yayapaw! Kumlab kayo, kagadwa! Saan yung itong raraw, dagiti ulo yo? Kumlab kayo! Ay, kasyan na kami! Ayop kagapat! Bukayat ng kapatayan! Kamatan na! Takrot ka, kagapat! Sige, kagadwa! Kamatan nyo! Ya! Ya! Paspasan pa'y tiag taray kabalyo. Masapol amay tarayak da Brandon. San aday ito'y tigon daway nga agrinisot kami. Inliklik ko lang dagiti pumurok iti pagkad. Amangan no ado ti matay. Nujak inaramid day-day. Ya! Ya! Mas daawag. No apay nga awan inaramid da Esmeralda. Nakitak da manong damyan ken manong teban. At dada iti umong. Aging ga iti intareak ni Brandon. Awan tinadlaw ko agunay da. Ya! Ya! Awanin rumbang nga pagbutngan nyo, kakadwa. Nakadayon, dagiti pasurot ni Brandon anang kamat kinikabat. Agsubli tayon, kadagiti babalay tayo. Awan ka di manat na sugatan kada kayo, kakapurukan? Awan, Esmeralda! Ay, na, Diyos ko! Kunakno ka ni busanan tayawn! Nanang, kastaon iti pigargaryon. Sige, atibayan ka, tamangan na matali mo daw kayo manan. Ay, talaga nakadakdakas ni Senyoritong Brandon. Ay, kasanon no sa nadimpeng ni Gabat. Nakasagana dagiti daduma akakadwami. Nukas pangarigan, awan kumanigabat Susana. Saan mi ngay palubos kada tata nga dadaga sa mapasamak kada tayo? Ay nga, ang mga nagsublidan tumanan, Ismael. Lumaban tayo aging gaiti maudi nga angis tayo, Susana. Panawadan ngay parik na tayo. Asaan tayo ang mabutan? Itay may asaan ang makain ni Doña Margarita. Madanagan nga tamit lang. No at dadakas ang mapasamak kini Senyorito Brandon. Iti ipapanda iti purok. Ay, amang nung matambang da. Nakabutbuti nga talaga ang dagiti mapaspasamak. Nadlaw ko itay amabutang ni Doña Margarita.
iti ay dagiti pulis. Mabuting matlang ata, amamon dagiti pulis, ti kinapudnaw. Marang, adya tararamidam. Awad, senyora! Agtugtugawak! Nabanuga ka naggaek iti likod. Aginanaat laang. Umasidag ka kanya. Apay ka de, senyora. Awan pangibawnak ka. Kasapulak lang ti kasarsarita. Wah, limot lang aminin sumangpet na Brandon. Madanagan nga road, senyora. Salbag! Anyat pagdanagam? Nakabutmutungan dagiti mapaspasamag. Dayjay agabat ti kabuteng mo. Dagiti tulisan. Nabilig kami barang. Kabalan nga balikugan ti lintag. Tapno kambagan dagiti pulis dagiti trabahador. Pagparangan niya tulisan damin. Senyora. Uray dayjay agabat. Ngam kayat ni Brandon nga iso mismo timang patay kan kuwana. Iyaay pagkabat. San tayon ang nasurutan din nagturungan na kakadwa? No talaga na to red. Simbango ko ma. No inabak nag-idi iti panagduelo me. Siya kunti mangabak kita. Terdirect ti bagina iti bala. Langam ti makapungtot ka na ba no, Brandon? Anyat na pasamak. Saan kayo umutla na tambang iti dala niyo nagturong iti purok? Saan? Natangkad ti ulbod nila kay Emiliano. Saan na ngay naklon? Ngay suda ti dadaulo dagiti tulisan. Salbag dagiti at tao. Al-alilawan dak. No saan kuma nakibiyang na agabat? Naibalis ko kumantipan nakatay dagiti tao tayo. Tapay anya tinaramid na. Nakipinaltog ka na kami. Kaninaklon na ngay suta kinaramid iti panagpukaw dagiti talo at tao tayo ngayon baong ko. Nagsiim iti garawad nila kay Emiliano. Aniya? Talo man na tao tinatay. Yaka mo, nung natay dan. Oh. Pinabirok ko, kadagiti tao tayo. Brandon, no tayo agabat tinangipak ni kadagiti talo at taon. Kaya't nasawan nga agindag iti purok. Dahil tati atap ko. Ilimlimang dagiti trabahador dahil agabat. Isutimang patpatanggan kadagiti trabahador. Tapno lumaban na. Katanyat sumarno nga ramidam. Wan kayam. Imay dagiti pulis. Tapno kasarita na ka may panggap iti pan nakakamag ni gabat. Imbaga daytan dagiti nang kamakam ka na kay mama. Ngamusan na mabalin. Adula unay ti basol na agabat. Kahit ko asyak amis mo timang patay kang kwa na. Oh, dahi tala ti sangkay bagam. Ti kabalyero, ti sakit ti ulo tayo. Ni matang gabat. Uri agkakadwada. Saan ko akabutang ida? Naimbag, tasaan natambang da senyorito Brandon. Kun saan napasamak ti pagbutbut nga mga no at damatay kadagiti pumurog. Ay, kaasi naman. Nailiklik da iti pagkat. Gapo kinigabat. Ngam gapo iti dahi nga inaramid ni gabat. Ad-adaman ang tipong taot ni senyorito Brandon. Saan na nga ipalubos? Adag iti pulis ti makakumagkan ko ana. Isukano ti mang patay. Adabasol ni gabat. Gapo kadag iti napatay na apasurot ni senyorito Brandon. Ngumrumbang ko ma, ati agsungbat itilintag. Kat dadon niya Margarita, kan senyorito Brandon. Ay, nanang, apay nga umanang sab kaya si Mangpar. Tagapan niyo kati. Ay na, ako no. Agsubli dagiti pasurot ni Senyor Brandon. Nigabat gayam, tinapasungadan dagiti kapurukan tayaw. Anya? Ay na, isulakit di daytan. Anya man ang tibag ka na dayta at tao. Esmeralda. Anya man ang tikaadam gabat. Among ka di, nagpagad kami itinaramid mo. Kasano na da kami tinagibalsan ni Senyorito Brandon? Amok nga amom. No anya ti panggap ni Brandon kada kayo. Kaya't na nga ibalas ti panakatay dagiti pasurot na. Inliklik kay lang iti paggada. Ngam ad-adamanan nga agatap may lumnumang daka.
Ket amom kadino anya ti sumaruno ang mapasamak. Esmeralda. Oh, awan may bagam. Ado ti may ramraman. Jak mo. No dayta talaga tipod no. Wenno. Kagura naklaan. Tapno mo manong gabat. Kabalan na sa lakniban ti magbagi mi. Ammo may nanya ti ramidan mi. Saan ang aramid ni Gawat na jay? No saan ang makipagindag iti pulok? Saksakit na dagiti trabahador, wino pumulok. Saan lang ada ita? Ni Esmeralda lagi iti kapuna. Mapagsasaip ko dagiti pasamak. Ti ayop, manglilibot. Kukwaklaan ni Esmeralda. Katambo ko na niya ti aramidak. Tito, nasarakan min dagiti kakatwame. Ha? Anya tinasarakan nyo? Kalkalabang nakatalagat iloka. Dumag kayo. Rumaot tayo ti kabalbalayan inton parbangon. Kidnapin nyo ni Esmeralda. Kasano no, tambangan na kami dagiti tulisan, senyorito. Mabuting kayo. Kaya't kyo ada kayo ti patayat. Apay, Brandon. Anyat mapaspasamak manan kan ka ha. Apay pagpupungtutam dagiti tao mo. Kasano adyak makapungtot, mama? Ibabaon ko ida arumaot iti purok inton parbangon tapno kidnapin da ni Esmeralda. Mabuting dakit kanon. Tamangan rauten dagiti tulisan windo tambangan day da. Anya day takin na maagay bagbagam ha, Brandon. Mama, ije o nagtibilya ti pagsaritaan tayo. Uray dak. Wanya, agpili kayo. Tungpalin dak win papatayin kayo langan. Awan, senyorito, inton parbangon. Kita pagbikat na kayo kay Esmeralda at si Bibian. Nasayat, dayta ti kahit ko amangag kada kayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Akidnap mo ni Esmeralda, tapno anya, Brandon. Pagtatak ko nam dahil jaya babay, no makaas asawa kan kasaritak ni Doña Celidonia, tapno matulagan ti kasaryo kan ni Fatima. Mamating kintak. Mapagsisilpo kon dagiti pasamak. Isaksakit ni Gabat dagiti morok. Kapukin ni Esmeralda. Pagsilosam da niya, Gabat. San ko apagsilusan? Ngam babaan kin ni Esmeralda. Mapasukok ni Gabat. Aniya? Sakbay anan anay ang makibiyang dagiti pulis. Kadagiti mapaspasama kiti asyenda. Masapol ang mapatay ko ni Gabat. Uray ni Esmeralda. Patay kalpasan ngay dadanas ko. Ngam pagpapasak pahinga mo na. Nakabutbot ang matan. Pangpagapan ni Senyorito Brandon. Ay, pagkada Esmeralda kan Gabat. Puno nga agayat ni Gabat kini Esmeralda. Kat pagsilusan ni Senyorito Brandon. Sumuko nga ta ni Gabat. No makinap da ni Esmeralda. Ay, kasanon no saan? Patayin da nga ta ni Esmeralda. Ay, kaltangan terapi eh. Ngam anya pa ilang aramidin yung agama dito ruar. Pagsarsaritaan mila ang ken Esmeralda. Noan niya ti mabali na mapasama kinton bigat. Ay, saan tayo ngayon gaan ni Senyorito Brandon? Ti makadakas, no pagbalinan na tayo adakas kadagitipan nakabagiti lintag. Dayta tinakabot-buto nga mapasamak tatang. Tanang. Awan na ka din kay mo diyan tayo? Dayta ti saan tayo nga ipalubos sa mapasamak. Nunasken arumaot tayo ti bilya.
Ket patayin tayo da Brandon ken Doña Margarita aramidon tayo. Ay, Emiliano, hoy, nagsubakan ka ni Pata. Inukay ko lang nga nakaturminan ang sakbay arimuarak. Mapanak iti ayan damanong damyan ken Manong Teban. Iti nagpistanda. Saan mi ngay palubo sa makaadak ni Senyorito Brandon? Ken dagiti pasurot na iti purok mi. Dagiti pulis lang ti kabutan mi. Oh, kaslat damang sarsaruno kanyak. Esmeralda, Oh, check tayo ito. ni Manong kapat. Papa na, Esmeralda. Apaya ka na yung nakasursurutan. Kaputay ayatin ka unay. Diyak kahit nga dadakas ang mapasamak ka. Agsublikan ije balayo. Kat siya kung timakam mo. Saan nakalapdan? Denggan na kuma Esmeralda. Nakasagana ak amang salaknib ka. Nunaskan amay parukpok ti darak. Aramida. Saan ka nga kulakol, Esmeralda? Saan mo nga panggapan, ti lumaban, tamatay ka lang. Sino kayo? Imbatandak! Nasaysaya pa yung mapayak ng tiyag banligi kayo tinda ka sa panggapyo kanyak. Kanya tinubas-bas na makin ka, Esmeralda. Tatang! Sinurot na tayo nagti pasurot ni Brandon! Saan? Sino na ita? Ay, Emiliano! Naging ka kailang dito nagtagsilan nyo lang kay Emiliano. Ang kapasit lang ang panagbindot nyo. Patayan da kayo kundi bagat Susana. Kundo ni Esmeralda mismo ti patayin me. Ay, pangasik ka niya. Masyang kayo kadakay. Ay, saan niyo patuloy ang tidaga sa panggapyo kin Esmeralda? Ay, apaw. Ay, ipataridak. Saan ka nga gulagol ba, Esmeralda? Ang mga namakalbit ko ti katilyo ti baltog ko. Kat may wara-wara ti utak mo. Ay, saan pangasiyaw? Saan niyo patayin ti anak ko? Dagas kayo. Denggam di pagakla kay Emiliano. No kayat nyo makita ni Esmeralda si Bibiag. Ipagayo kinikabat at tumatag ijay bilya. Kat sumoko kini Senyorito Brandon. Katigay ka ba? Mamantayon! Naglayo lumaban! Saltungan nyo tako! Ayop kayo! Nakatakdakas kayo! Nairot ti pa nakaigalot ko ti bukot nito yung kabalyo. Uray na makarukatak. Ang mga numablo akang disoy ti daga. Kasano nakastrict na kiti pasurot ni Senyorito Brandon iti Purok. Dakas lagi di teramidan ni Doña Margarita kanya. Rukatan na! Mga nandiya akong makita na tatangkananan ko. Diyos ko, saan na ka baybayan? Isbalin ako pa. Pagkawanan na ka na kitibas-basol ko. Diyos ko. Naituyan ti kinabutbuteng ko ang mapasamak, Emiliano. Nagmaligin ni Senyorito Brandon anang pagkidnap kini Esmeralda. Katamangan no dagas ti aramidan na kenkwana. Dagiti ayop. No sana ko mga ingawed, Emiliano. Nasaysayat kumapay anak tayo. Kanang ikanaway ti anak ta. May Emiliano. Nana Susana. Awanan kay tibain gabat. Saan? Saan? Nakasaritak pa lang ni Esmeralda Dirabi. Linapdak anapan ng danon kadadamyan kentiban. Ngum natungpal mo ka diti karim. Nasikap na kiti pasurot ni Brandon ama Emiliano. Nagnada iti sa bali adalan. Tapno maliklikan dati pa ng tambang ko kadakwada. Ket anya tinamnamam nga ramiden ita. Ni Brandon ken Esmeralda. Patayin ni Brandon kalpasan amay dadaris na. Nasa isayat asikal lang ti patayak. Ay, saan Emiliano? Saan mo apaltukan ni Gabat?
Pakawanan dak ko iti dayto aliway ko. Inkarek ka ni Esmeralda iti rabi. Nunas kan amay parukpok ti biyak ko. Sumuko ka kini Brandon. Akaso ka tibiyag ni Esmeralda. Ngamanya pa iti Serbina. Nunalpas nan ani dadanes ti anak ko. Kan patayin dan tumitlaan. Danap kang ti kabalyo dagitay. Nakasublin dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ay, daan niyo sa katalaga. Tabindar sa tawag, Senyorito Brandon. Nagbaligi kami anang tambag kini Esmeralda. Diyos ko. Barang! Anya nga rin bangaw da jay. Dagiti pasurot yaw nga imbaon ni Senyorito Brandon, Senyora. Nagbaligi ta ka no anang kamag kini Esmeralda. Anya! Salbag! Dakas lang iti aramidin ni Senyorito Brandon kini Esmeralda. Hanggang sumuko nga taan ni Gabat. Ayok ka, Brandon! Nakadakdakas ka! Kamao dyanan na Esmeralda. Nagkamudlangan kadagiti. Uray ka sa no apa naggulagol mo. San ka makarukat? Bambanugam lang kita. Among kadi asikan ti maikatlo anay galot iti dayta ato gaw. Ngamkas ka da manong Bruno kan manong Gabat. Nakarukat kan nakalibas da. Nalibasan dati kinadakas mo. Katsyak ti makapatay kan ka. Naturag kalaw na Esmeralda. Gapo kada kayo kan lakay Emiliano. Ado tinatay apasurot ko. Kat nakayumat kan Doña Margarita ti sumaruno amatay. Ayop ka. Ko, patayan naglangan. Urayak pa ya sumoko ni Gabat kat pagsita ng kayo apatayan. Sakbay data. Ikutang ka pa, Esmeralda. Nalabasan ti kinadakas ni Brandon kakadwa. Panawanan di pa nagtitimpuyog tayo. Amang gibos iti kinaranggas na kan Doña Margarita. Ay, wan, Emiliano. Mamatod tayo amin ni Emilia. Wan, rautan tayo. Mataw. Patayin tayo dagiti naranggas nga sindero. Ay, Emiliano, napagganday tapang panunutam. Ay, adulakit ni Timatay. Hawanan sa bali a pamuspusan. Saan tayo amang namnama ka dagiti polis? Itulok mo ka dilatan amatay ti anak mo. Ay, nigabat ti makaispal iti anak ta. Dumatag iti Villa, kat sumuko kin ni Senyorito Brandon. Namnamaam nga ramidin ni Gabat na ita. Ayan ita ni Gabat. Kakadwa, isagana yung ti magbagayo. Madamdamalaang. Rugyan tayon tagtignay ang mapani di Villa Margarita. Ay, wan, Emiliano. Mabantayo amin. Awan mabati dito'y purok. Ure, natangan ka nubeg. Sige, agtignay tayo. Ya! Ya! Nagkariak ni Esmeralda. Nga uray maiparukpok ti darat amang salaknip kan kana. Ngam sa anak asumuko kini Brandon. Ikarikatak ti makastrak iti Villa. Tapno gipusa kong ti kinadakas da. Ya! Ya! Panawangan ama ungaw da. Tapno agari ti linak kental na iti sibubukal nga asyenda. Kan matungpalan tinabayagan nga arapaap dagiti trabador. Maisubli kadakwada dagiti daggada nga inagom day di Don Sabiliano. Ya! Ya! Salbag ka, babae. Sikat matay, ah! Mama, awanin po ni Esmeralda. Uray kasano ti panangtong patumpayok ng kuwana. San na amarik na. Tanya nga menti pang panggapam kini Esmeralda. Bye-bye andak kumalaang. San kayo makibiyang? Natortura ayak pa ilangam si Cabranto. Mama,
San tayo kumanagag sinupyat may papaniti dayta? Kasanon no sana sumuko ni Gabat. Ituloy mo kanya patayan ni Esmeralda. Sana mabalin adi sumuko ni Gabat. Ken amok asan na amay turan abay-bayan ni Esmeralda. Takas kanya pagpatpatayan na. Ngam na idadanas konton ni Esmeralda. Kat nila kay Emiliano. Namnamaam ka di abay-bayan na latante anak na. Kas kinigabat, amang anurautin dan ti Villa. Kasla nagsibada magtangkin patay, akasla simot-simot na naramid da ta mama. Kan uray may busda aring. Itay pa'y amang mangag ko da nga unay. Saan nga unay ti tumatay apa? Amang ano ni kaapat day chay. At lalaki di itilikod ti Bilya iti batok ti basi tarwakan. Barang, apay asaan ka makain na? Anda kas lalalingan na ba? Senyora. Di ka makasao. Matartaranta ka. Senyora, ada dayang aring bagaw. Apay adamagam kanyakin ka kitaan. Tumamdag ka titawa. Salbag. Nakadado a tao. Makapungtutan dagiti pumurog. Naumadan iti kinadakas na Senyorito Brandon ken Doña Margarita. Saan da kami alapdan? Palubusan da kami ang makastrak iti Bilya. Ay na, nakapaturong ti paltog kadagiti. Manggugwardya iti ruangan ti Bilya. Susana, saan ka kumalangan si Morsorot? Ang mga numatalimo daw ka, itinilbis mo. Doña Margarita! Brandon! Waya-wayaan nyo ni Esmeralda! Ay, kasanaw, nusanda nga ipangag. Nunaskan asarkan tayo ti Bilya! Makamon na niya ti mapasama ka! Anda kami itilikod amla kay Emiliano. Tulungan takatap ng mawaya-wayaan ni Esmeralda. Uray tayo iti pakatayan tayo amin. Panawanan nga agpatinggat kinadagas ni Doña Margarita. Ano kailangan? Nutiyo kaya't ti matay. Saan kami ang mabuti nga matay? Nanggagyo timbaga dagiti kapurkak. Saan kami ang mabuti nga matay? Saan kami ang pumanaw? Aging kahit saan mi ang makasarita ni Senyorito Brandon? Nasken away-awayaan nyo ni Esmeralda. Gapot tano adadagas ang mapasamak iti anak mi. Awan matan sirsir bitibyak mi. Nasaysayat langan namatay kami. Ay, napangasyaw. Ay, na, waya-wayaan nyo kuman ni Esmeralda. Ay, matayag lakit day. Lumapukaw may kinimiliano ti anak may. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Sa tinutayan ko, awan makitag. Nakabaraban dagiti matag. Ayop ka, Brandon! Nakadagdagas ka! Ngam sa anak mo manlugot at dakas si panggapukanyak. Matayak pa'y mo muna. Natatang kananang. Sigurado, makapungtot laonahin ni tatang. Idintot na sigurado matakas taonahin ti sangsangit ni nanang. Ang mga nadadakas sa mapasamak ni nanang. Kat ni matatang, ganda giti kapuro kaka. Anya nga tati pang panggapad na karamidan. Diyos ko, saan nyo nga ipalubog sa may sagmak na itinanakal ko? Nung mabalin na kumawan, matay ka na kipika purukak. Nga pwede na ito, yan napasamag kanya. Itay pa'y ngagsinsin niya sa kininana barang.
Ngunjak mauray nga ilokat na tibasit arawangan dito likod ti Villa. Amangan no mabutang amasukalan da Brandon kan Bakat Margarita. Wano, at dapay kitindakas nga inaramid na kankwana. Kanda ama Emiliano kanda giti pumurok. Anak kadanon iti sango ti ruangan. Amang no at dadakas nga ramidan ni Brandon kadakwada. Babalawan nakngata ni ama Emiliano. Tadyak inda ulwan nida. Ngam napatpatag ti panangisalakan ko kan Esmeralda. Nasken nga agtignayak adagos. Sakbay nga agbaligi ni Brandon iti dakas nga aramidan na kankwana. Nakangat nga to ti alad. Ngamnaskan amay pamuspusak ti panakastrak ko iti Villa. Kasanong garda ito yan, senyora. Nakadado dagiti pumurok arin maot dito Villa. Imay da amin agraman dagiti nataangan kan ubeng. Tanya pa lang teraramidan nyo na kayo, gwardya. Patayan nyo amin idan! Diyos ko, aglayos tidhara dito Villa. Apo, kasyang na kami Mamiglan! Awan tiyag paputok. Urayak! Apay, di mo ibagalungok ng tanakam mo, Brandon? Nalakala nga papatayin tayo amin ni Mama. Ngamti susuko ni Gabat tinapatay. Ay, Emiliano, anday tan ni senyorito. Makapungtot launay tilangana, anak kaigami ti paltog. Kasla na tulad kayo launay. Maminsan labili nagtagiti taok matay ko amin. Alam sa takinatakas siyo, Senyorito Brandon. Naakom ka taranggas kayo. Hoy! Agulimag kayo. Taranggas kayo. Nila ka Emiliano lang di kahit ko ang kasarita. Nakadakdakas ka launayan, Brandon. Waya-wayaan nyo ti anak ko! Waya-wayaan nyo, Esmeralda! Anya ka ditimbilin ko kadagiti tao? No kaya't yo awaya-wayaan men, Esmeralda! Ni Gabat ti sukat na! Ay, pangaasiyo, senyorito Brandon. Masyang kayo kumay ti anak ko. Waya-wayaan nyo kuma. Ay na... Aguli mo kayo! Kan nasaysayan ng pumanaw kayon! Ang kami ang pumanaw! Kan maganyo ni Gabat! Kat inatagyo kasi bibiyag kanya! Ang kami ang pumanaw! Sa dino ti ayan na niya Gabat! Kakadwa! Saan tayo ang pumanaw? Nunas ka na sargan tayo ti Villa! Aramidin tayo! Sargan tayo! Bantayan nyo anay pagtirwangan. No adda madlaw yung adda ka sa tignay dagiti tao. Paltugan nyo adda ko sida. Ulitek manan laka Emiliano. Bakit Susana? No kaya't yupaya magkita si bibiyag ni Esmeralda. Da kayo ti manganop kinigabat. Kat idadagyo kanyak as si bibiyag. Kat da kayo apasurot ko. Wana-wana nyo taglawlaw ti Villa. Nang runa iti likod. No adda madlaw yung agbasak-basak. Paltugan nyo adakos. Brandon, di ka palakit bilinan dagiti pasurot mo apakayaaban da iti bala dagiti tao. Tapno maputang dakat matay na kami nan. Wano palto-paltugan nyo idan. San nyo ka di anang nagtikunak, Mama? Kaya't ko dagiti pumurok ti manganop kinigabat. Kat idatag na kanya kasi bibiyag. Kat no matungpal ni Emiliano na itakalikago mo. Waya-waya ni Esmeralda. Sana ka maag, Mama. Uray day taala ka Emiliano. Ipabuyak ka dagiti pumurok ti pananggudas ko kingkwana. Tapno mabuting daan lumaban kanya. Kat no sana sumuko ni Gabat. Sana mabalin na baybayan ni Esmeralda. Gaputa amok apat-pat ginaunay. Agsilsilos ka lang. Mama, panawan kayo manlangan. Mapanak itinalimod asilid anang ipupukak kin Esmeralda. Katipatong palkon, tinabayagan na panggap ko. Buong tiulo na dyan Gabat. Kat day tabat ng Emiliano. Nutsak makapagtapal. Bilinak na kiti pasurot beta patayan day dan.
At doktor nito limada. Naimbaglakit din. Tanakasal pa akong sakbay nga daig may nagwanawan dito likod. Nasamak tinaglumangag. Nga mabalin ang makita dak. Kat sa anak ang makastrak iti bilya. Sigurado ak ngayon limang ni Brandon ni Esmeralda iti nalimod ak kwarto iti basement ti bilya. Sagay sa kapad swanda gitoy. Ano ti aramidin tayo, Emiliano? Na nagpakpakaasi ako kini Senyorito Brandon away-awayaan na ni Esmeralda. Susana, san tayo ang pumanaw nito Uray anya ti mapaspasamak. Ay, ngam ni gabat lang ti makaispal iti anak ka. Ngam sa dino tayan da gabat. Naladawan din tayo sa pulan. Tapno idatag tayo kini Senyorito Brandon. Nga ro aramidin tayo. Nagbili ni Senyorito Brandon. Ay, matay tayo. Naskan amay pamuspusan tayo ti makastrak iti bilya. Kadwa, Damian, Tiban, sumurot kayo kanya. Ayan niyambot. Iso ti amok ang makabaal nga umuli iti alad. Emiliano, at dadim tengalugan. Ha, nagiti pulis. Ay, kasano nga rudan da ito, Emiliano? Ang mga no, ay, maganda tayo amin. Chay, kaslaan da narukatan. Asin na dayta? Ada ka di ba'y sabali anam na maam no sana siya, Esmeralda? Nagsaka na ka. Ti patungpal kung tinabayagin na panggap ko king ka. Karkaranak. Karkaranak. Lumapanak. At dayta, nekaten ti pan nakapungom, Esmeralda. Umay ka. Ayok ka! Bastos! Naglamoy ten ti pamagim. San ka nagulago? Kaparagsakan ka. Bastos ka! Di kang maligid tayo sa pagkapakanyag! Matayang payro mo na! Asino dagi chay? Ay, pulis! Doña Margarita! Tonta ka, madam! Apay manan! Ha? Apay akas kalamor uraman! Tumamdag kayo ititawa, senyora! Pulis na gijay! Ha? Uy, nalpas kayo na pumurok. Maganda kayo dagiti pa nakabagitilindrag. Sinot dagiti pumurok. Isuda pa itang panahadak. Dito'y kalang barang. Mapanak iti ni Brandon kati pakamuk ti kanda dagiti pa nakabagitilindrag. Esmeralda, nakabangpang lo ka. Nagikuang kay ta. Ayok ka! Kapag inadanas ka niya, nasan na si Kati mapatay ko? Si Kaamis mo di patayak! Anya ti? Kabalyero. Gundaw, hayak ti Sika. patayak ko lang na. Ayok ka. Ngayon sa kong Nagturid kan asim. Ayok ka! Kabalyero! Agyaman naksadimtan ka! Agyaman nakitipan ang ispal mo kanyag! Papatayin kayo adwa. Saan? Di mo ipaturong ti paltong mo kanya. Saan nakapatayan, kabaliro? Ikatan natin bumot na. Sika! Sika! Sika ti kabalyero! Wan. Siak. Panawanan ama-amwam. Kan maibutak-tak tinabayag apalimad. Siak ni Gabriel. Apong ko alakay day dilakay Silvestre Amorsolo. Apod no nga akin kuka iti asyenda.
ken pinatay day di Don Sabilyanong amam. Ket imbalas kula ang tinakam amas. Apan ang patay tinadanggok ken agom. Ikabat ti kabalero. May sanga sintero. Tipod nung agtawid di Sana po nung ka. May sakang impostor. Estranghero ka adimtem iti asinda. Papatayin ka. Sige. Padasam agam matan tinaypurwak nga armas mo. Takanibos sana mon. Esmeralda, pidutom ti armas ni Brandon. Ket no agtignay iti dakas. Patayabak ti banga-banga na. Ayop ka, Brandon! Nung mabalin lang ko mga ibusik ti bala ti paltog mo. Tapno maderder ti bagim. Maibalis ko mo ti panangiruruman nyo kada kami at trabahador yo. Dakdakkel ti karbangan ni kabat. Ni Senyorito Gabriel, amangukom ken ka. Magnakalaang Brandon. Saan kang agtignay iti dakas? Sana po nung Daytoy. Ang tagtaga ini pagla. Apay so! May saan nakadakdak sa bangungot iti oros si panagbiag mo daytoy, Brandon! At napagpatinggan ti amin a kinadakas, Brandon. Sikat ti aglakam iti kinadakas ti amam. Ken amin a nagbasulam kadag iti inabuso yo at trabador. Aglalo kadag iti pinatay yo. Emiliano, naimbaglaan ang tadimtang dagiti pan nakabagiti lintag. Kan pinati dadagiti palawag tayo. Agpatinggaytan ti kinadakas da Brandon. Ken bakit Margarita? Ay nga, ni Esmeralda, ang mga nuad dandakas ang napasamang na. Kakadwa, surutin tayo dagiti polis. Awanen ti kabaalan dagiti pasurot ni Brandon. Amang dangran kada tayo. Ay, Diyos ko. Agyaman ak launay kada kayo. Kat sapay ko mataawan matla ti dakas. Anapasamak kin ni Esmeralda. Kamaudyanan na kakadwa. Nakarukat tayo matlangan iti kinadakas dagiti akinat. Brandon! Adda dagiti pulis. Gabat! Esmeralda! Saan kayo magtig na iti dakas doon yung Margarita? No diyo kaya't abumtak ti banga-banga yon! Panawanan amaman nyo ti kinapudno bakit Margarita. Siyak ni Gabriel. Ti binirngasan nyo iti gabat. Asyak matlaang ti kabalyero. Anang patay kini Don Sabilyano. Ayop ka! Nakadakdakas ka, Kadakdakas Gabat! kayo pa'y. Bakit Margarita? Panawanan asong batan nyo. Dagiti nagbasulan nyo. Senyorito Brandon. Doña Margarita. Nanabarang, nawaya-wayaan kayon. Iti kinadakas dagito yung agina. No kaya't mo ti bumalas, nawaya ka amang tumpa kadakwada. Itinagan ti Lindag, Gabriel. Sumuko ka at itatalugod ka na kami. Ibabam ti armas mo. Epe Escobar, sumuko ak asi tatalugod kada kayo. Nakasagana ak amausig kadagiti nagbasulak. Diyak kumanagbalin a kriminal. No saan agapo iti kinadakas dagiti nangagaw iti asindami. Nakam amas a pinapatay da di apong ko alakay. Apod no nga akin kukuha iti asyenda. Asendero gayam ni Gabriel. Ngamsakbay nga ibalod dak. Kaya't ko adang ganyo ti ibagak kadag iti trabahador. Patga ka trabahador. Matungpalan tinabayagan a kalikagom yo. Ama bingay ti asyenda. Kat maadaan kayon iti bukod adaga. Mabati lang ti Bilya ken rancho kanyak. Kat posgak da Esmeralda ken ama Emiliano amangay wan kadag iti sanikwak. Kabayatan ti pan nakabalot ko. Nakabalo don da Brandon ken bakit Margarita. Tapno ikaro da dagiti kinaranggas ken krimen ngay naramid da. Katsakbay amay balodak. Tapno ikarok ti panang patay ko iti day di Don Sabilyano. Ken amin ang napapatay iti asyenda.
Gabat. Senyorito Gabriel, makonsensya ak. Inakom amin na krimen ang nagbasulan mi. Gaputa kahit kung agbyag kayo anawaya, ken naragsak Esmeralda. Agtalag ka kiti abogado, amay laban na ti kaso. Barang sa anak ang masintensyahan itipan nakabitay. Ad-addaman na makonsensya ak. Kasano na masintensyahan ka mapitay iti silya elektrika. Agtalag ka itilintag. Kang ronahan ken ni Apo Diyos. Mapukawak man iti imatang mo. Agsubli akto Esmeralda. Senyorito Gabriel. Esmeralda, kahit kung agtali na iti awag mo kanya, italag ko kada kayon ken ni Ama Emiliano ti Villa ken Rancho. Kabayatan ti nakabalod ko. Ket ulitak manan, agsubli akto. Ay ayaten ka unay, Esmeralda. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.